Bueno, un felis felis anochi. Awe un bia mas nos tin un tema sumamente importante nos dilanti. E tema ta titulá Ora ku lidernan adventista tembla dilanti di e papado i mantené e buki será pa e pueblo. I e pregunta ta bin, Bo por guli e pulchi? Esei nos ta bai deal kuné awe. Lastu sabat ku a pasa ei, e tema aki ya di un manera of otro e no a bai live. Ok, ya, mi no sa ku ta tin un problema tékniko of algu, pero e punto ta ku e no a bai live, ta p'esei nos no por a share, pasobra ya, no ta tin link pa share. Pero awe, pa gracia di Dios, nos por bai den dje. Pasobra ya, logicamente sabat ei mi no a present'é completo tampoco. Dus awe nos ta bendicioná pasobra nos ta bai haña e full version di e tema, un manera trankil spliká. Ok, tur hende ta na cas trankil ke men no tin hansha. No tin hansha, nos por cana den dje trankil asina. Duik den kada un punto, pero stay tuned pasobra e tema ta hopi importante pa nos sabi. Prome ku nos kuminsá, nos ta invitá e bos di Spiritu Santu pa por guia nos den e tema. Asina ta, laga nos baha nos kabes. Tata di amor, danki Señor ku awenochi nos tin e privilegio, Tata, di por ta den bo presensia, o Dios. Tata di amor, nos ta invitá bo Spiritu Santu pa ta den e hogar aki, bo angelnan tambe kompañá tambe den hogar di kada un ruman ku ta riba e Zoom den e momentunan aki, Señor, esnan ku ta wak e live riba YouTube i otronan ku lo wak e despues, Señor, ku bo por hasi impakto nesesario den e kurasonnan ku nan por risibí e bèrdat aki, o Tata. Prepará nos pa loke ta bai bini tambe, Señor. Prepará nos kurason. Inspirá mi, Tata, papia atraves di mi komo bo instrumento. Lamba, labá mi, limpiá mi den e sanger di Hesus. Asina ku kada palabra ku sali for di mi, no tin nada di mi den dje, sino tur di bo. Danke, Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Alright, dus nos tin e tema nos dilanti. Kiko awenochi nos por saka afó? Ok, laga nos bai, promé ku nos avansá, laga nos bai den e buki di Lukas, kapítulo kuater. Ok, ku e bo Beibelnan habia huntu ku mi, Lukas kapítulo kuater nos ta bai wak huntu. Ok, Lukas kuater, i nos ta bai wak kiko Hesus a sali lesa na komienso di su ministerio. E ta bisa den e versíkulo dieseis, I el a bin Nazaret kaminda el a lanta komo mucha. I manera tabata su kustumber el a bai den snoa riba dia di sabat i a lanta para pa lesa. I nan a dun'é e buki di e profeta Isaías, i el a habri e buki i haña e lugá kaminda tabata pará skibí, E spiritu di Señor ta riba mi, Pasobra el ungí mi pa prediká evangelio na e pobernan, el a mandá mi pa proklamá libertat na e prezunan i restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat n'esnan ku ta wòrdu oprimí, pa proklamá e aña agradabel di Señor. Orait, no preokupá, un beki nos ta bai plam'é fo'i otro. Laga mi bisa esaki ta bon importante na final di e tema. Nos ta bay habri seccion pa pregunta, remarke, cu tur eseynan na final di e tema. Alright? Dus durante di e tema nos ta gewoon volge, pero na final di e tema rumannan por duna remarke of haci pregunta. Alright? Ok. Nos mester comprende awe mi rumannan cu e tempo cu nos ta biba den no ta tempo pa haci wega of gast'é eigenlijk den kosnan sekular. Ok, e tempu ta riba nos, nos sabi ku e tempu ta riba nos i nos ta e último iglesia, ok, den e historia ora bo wak den Revelashon dos, Revelashon tres, nos ta e di shete iglesia, e último den e fase di historia aki ku yama Laodisea, ok, un iglesia bou di huisio, òf un iglesia ku ta wòrdu husgá. Un iglesia ku ta kana yega Na e tempu di e marka dje bestia, serada di aprobashon p'e pueblo di Dios, ke ment un pueblo, un iglesia sumamente interesante nos ta biba den. Ok? E hendenan di antes ta ta bisa mare nan por a eksperensiá e tempu final pa nan wak kon tur kos ta bai kaba. Right? Ke men na bida, eh? Pero e ta bisa e periodo ta interesante. Ok? Pasobra manera nos a splika hoy, e ta bai kana hiba na final, pero e tristu ta ku tur esaki a wòrdu wardá den kashi pa e pueblo di Dios. Ok? Ta p'esei e título ta Ora ku e lidernan adventista tembla dilanti e papado i mantené e buki será pa e pueblo. Dus e buki ta será pa e pueblo. Anto e pueblo lógikamente e ora ei ta drumi i nan no ke tende doktrina un dado momento sano mas. P'esei awe e tema aki ta pa spierta hende, sakudí e pueblo di Dios pa lant'é bèk for di soño, lant'é bèk, pasobra awor aki ta den friu nos ta, for dje winterslaap ku nos ta den. Ok? Anto e pregunta ta awe si Hesus t'ei awe kiko lo e prediká? Si bo ta tin ku subi un zoom awe pa skucha. Ok, wak e parti na hel ta bisa, What would Jesus do were he is were he in my place? Esei ta den Ministry of Healing, pa a, página 421, paragraf unu. Kiko Hesus lo hasi si e ta den mi lugá? A? E ta bisa esaki lo mester ta e forma di midi nos obra, òf e obra. Kiko Hesus lo hasi? Ok? Si Hesus ta tin ku trese un podcast, si Hesus ta tin ku trese un estudio, un Bijbelstudie, òf prediká den kualke iglesia sabat, djaroson òf djadumingu anochi, kua ta e mensahe ku lo bo tende? Anto yo riba esei awe nos ta bai chèk wak kua ta e mensahe ku Hesus a prediká na komienso di su ministerio, ki kon Hesus a kana den su ministerio sabiendo ku e fin ta su dilanti, sabiendo ku loke ta bai ward'el djis un ratu ta e morto na krus. Right? Esaki tin ku bai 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 muri. Esaki tin ku bai deramá su sanger pa humanidat. Dikon? Pasobra Beibel ta bisa nos, sin deramamentu di sanger no tin pordon di piká. Keme Hesus ta mira esei su dilanti. Anto Hesus ta kuminsá su ministerio spesífikamente riba algu. Right? Anto nos tambe mester ta hasiendo e mesun kos. Pero promé ku nos bai na, laga nos wak riba screen, nos ta mira un vers tambe hopi importante, ok? E kontrakshon, wak, e ta bisa den dos Pedronan tres, tres te ku kuater, e bisa, sabi esaki promé ku tur kos. Promé ku nos bai den e tema, duik den e tema, sabi esaki promé ku tur kos, ku bofonadónan lo bin ku nan bofon siguiendo nan mes pashonnan. Anto kinan ta bisa? Unda e promesa di su binida ta? Pasobra desde ku e tatanan a muri, tur kos a keda meskos ku nan tabata for di prinsipio di kreashon. Dus, nan no ta mira un kambio. Nan ta bisa, Bon, pero tempu a pasa bai, fo'i chikí m'a lanta tende ku Hesus ta bini. Te ainda e por bin, dus guess what, ki nobo bo por siña mi? Te mes kosnan mi ta keda mira. Pero, e ta bisa nos tambe den e versíkulo siguiente, Ma no laga di ripará esun echo aki, stimánan, oké, ku pa Señor un dia ta meskos ku mil aña, i viseversa, mil aña meskos ku un dia. Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki pa tardansa, ma ki e tin pasenshi pa ka pa pa ku boso i no kier pa ningun hende bai perdí, ma pa tur bin na arepentimentu. Ma e echo ku Hesus den nos den nos konsepto a tarda ta juist pasobra ta dunando ami i abo e espasio. Pakiko? Pa prepará nos pa topa kuné. So dikon? Si e bin i mi no ta konsagrá, si e bin anto mi no ta ready, ke hubo di mi? Ke tal di mi? Unda mi nòmber lo bai ta? Den e buki di bida òf den e buki di piká? Right? Dus, nos tin ku ta gradesido di un banda, ke no a bin ainda ora nos wak nos kondishon. Pero di otro banda, E tempu ta birando peor. Nos ta mira kon e enemigu ta mas i mas razu, kon e hóbennan awendia ta, ok? Kon nan ta drenta den un supermarker, atraká un hòmber, kita su sèn ku el a traha henter e dia duru. Dus e e e kosnan ta sumamente ferfelu den e tempu ku nos ta biba aki. Ok? Dus no tin siguridat den e mundu. Anto ta sigui bisa nos den e versíkulo kuater, Unda e promesa di su bini? Ke men tin un promesa. Right? Tin un promesa. Laga nos wak e versíkulo nuebe. Ok? E tin pasenshi manera nos a bisa hoy. Pasenshi. Dikon? So e no kier pa nos bai perdí. E stima nos asina tantu. Right? Ke no ke pa su yunan bai perdí, pero tur mester bin sina algu, anto esei ta arepentimentu. Anto ta bisa kinanan, Ma e dia di Señor lo bin manera un ladron, den kual e shelunan lo pasa bai ku un boroti inmenso i e elementonan lo wòrdu destruí ku kalor intenso, e tera i su obranan lo wòrdu kimá kompletamente, komo tur e kosnan aki lo wòrdu destruí den manera aki, ki sorto di hende boso mester taba? Mir'é, ki sorto di hende ami i abo mester ta? Oké? Pasobra ta sigui bisa, Den kondukta santu, number un, number dos, i deboto. Awe, bo bisa un hende ku a santu, bo ta bisa, no, pero nos niun por ta santu, nos niun ta santu. Wak, nos tur mester yega na ta santunan. P'esei el a bisa, Boso ta un pueblo pekuliar, un nashon santu. Sea santu manera Dios, manera, manera Dios ta santu. Nos mester ta santu, den otro palabra, apartá pa Dios komo pueblo pekuliar, pueblo speshal, pa proklamá e alabansa di su gloria. Mundu mester sa ken Kristu ta atraves di ami abo. Oké? Anto ta bisa den e parti aki, hopi importante, e ta bisa Dios ta wardando algu. Ki Dios ta wardando? Oké? E ta bin ku su sekel, Revelashon dieskuater ta bisa esei tambe, ku e e e angel, e mensahe di e tres angel ta bai hiba e mundu aki na e kosecha final, trigu i bagas. Dos grupo ta bai tin, no ta bai tin un grupo entre medio, un grupo ku kasi e ta fiel, pero no ta 100% fiel, no, un grupo fiel, un grupo infiel, un grupo puru, un grupo impuru. Dus e ta bisa, Christ is waiting, Cristo ta wardando ku un deseo ardiente pa e manifestashon di Su mes den Su iglesia. E ta bisa ora ku e karakter di Cristo wòrdu reflehá, ok, perfektamente, wòrdu reprodusí perfektamente den Su pueblo, e ta bisa e ora ei lo e bin pa claim nan komo di dje. Bo a ke? Keme e no por claim un hende ku su karakter no ta òf a wòrdu reprodusí den dje. Bo a ke? Keme a imaginá bo awe. Tin bes nos ta bisa, Ai no, mi ta kla, mira aki, Dios sa, mira aki, mi ta mi ta kla pa zundra, mi ta kla pa bringa, mi ta kla pa kiko, hasi tòrto. Anto bo mes ta ripará ku si Hesus bini i bo no i su karakter no a wòrdu reprodusí den bo, Anto e ora e no por claim bo como di dje. Bo a ke? Cu consecuencia e ora ey cu lo bo wordo haña fayo den e dia di huicio. Just laga esey no ta niun di nos su caso awe. Ok, kico mas e ta sigui bisa? E ta bisa un ta bisa cu e Salbador a e bisa one saying of the Savior must not be made to destroy another. Ok, e ta bisa, e ta bisa acaso, e ta bisa Dor ku, òf laat mi pone asin aki, akaso tòg un hende no sa e dia i e ora di su binida? Nos a wòrdu instruí i rekerí pa sa ki ora e ta serka sí. E ta bisa, We are further taught that to the dis, to, we are further taught that to, ok. Dus nos a wòrdu bisá tambe, no, no pa, laat mi bisa, keda sin skucha n'e atvertensia i ninga òf, sí, rechasá pa sa ki ora su binida ta serka. E lo e ta fatal, mesun fatal pa nos ku esnan ku a biba den e dianan di Noe, no pa sa ki ora ku e, na ki momentu e deluvio tabata bai bin. Dus den otro palabra e ta bisa ki nanan. Apesar ku nos no sa e ora, apesar ku nos no sa e dia, nos a wòrdu instruí sí, rekerí sí, pa sa ki ora e ta serka. Wak? Dus nos mester por sa n'e eventonan ku ta tuma lugá, kumplimentu di profesia, ok, nos ta mira, ok, esaki a kumpli, esai a kumpli, dus nos mester ta serka di e benida di Hesus. Awor, e ta bisa, Ba, esaki ta djis pa nos por introdusí e tema. Right? Pa refreská nos momento ku mente ku Hesus su benida ta inminente, e ta bin pronto. Tin urgensia riba e mensahe ku nos ta bai studia awenochi. Ok? Dus nos ta bai bèk awo pa chèk e ora ei kiko ta loke Hesus a prediká. Right? Kon Hesus a start su ministerio. Nos ta bai wak riba pantaya tambe. Nos butele Marcos capítulo 1, versículo 1, versículo 14, versículo 15. Wak awo. E ta bisa e principio di evangelio di Jesucristo. Kiko kon ta bisa? E principio of e comienso di evangelio di Jesucristo. Ah, e Yu di Dios. I despues ku Juan a wòrdu kohe prezu, Hesus a bin Galilea proklamando e evangelio di Dios. Ke el a hasi? Proklamando e evangelio di Dios. Hesus no a bin pa pèrdè tempu. Right? So, despues un ratu, ok, mas despues e ta tin un biahe di ku, e di ku Juan, Juan no, e di ku Hudas, Zoro tin kueba, para tin nèshi, pero e Yu di hende no tin kamin di pone su kabes. El a bisa, E tempu ta riba nos. Keme Hesus tabata, wak ku ta bis'é den versíkulo diesinku, i bisando, E tempu ta kumplí, i e reino di Dios ta serka, repentí i kere evangelio. Wak e? Pero el a bisa den diesinku, E tempu ta kumplí. Anto yo riba ta puntra bo mes, Kua tempu Hesus ta papia di dje ku ta kumplí akinan? Oké? Ki dia? Ah? Anto e pregunta ta lami hasi pregunta, boso no tin ora di kontest'é via mic, den boso mente, ki dia Hesus òf ki aña Hesus a kuminsá su ministerio? Hm? Anto e kina ta bisa e tempu ta kumplí. E reino di Dios ta serka. Repentí i kere evangelio. Oké, nos ta bai wak riba screen. Oké? Nos bot'é riba screen pa nos wak. Ok, na aña 27, Hesus a kuminsá su ministerio. Aña kuantu? Aña 27. Lami ki djis kita esaki un ratu. Sí, aña 27 Hesus a kuminsá su ministerio. Nos ta wak aki nanan. Ok, anto despues el a kana hiba na aña 31. Ok, nos ta wak riba pantaya, 27 su ministerio a kuminsá ora ku el a boutisá, el a kana hiba na aña 31. Ok, esei ta nèt tres aña i mei. Ora, pasobra nèt na 31 el a wòrdu krusifiká. Ok, mei mei dje siman e ta wòrdu krusifiká. Ok, awor, nos ta mira e morto na e krus. Pero nos ta bai kue awe den nos tempu. Ok? Pasobra nos ta bibando, nos no ta bibando pa kana yega na e morto na krus, pasobra el a muri kaba, el a resusitá kaba, alright? Pero si, ok, nos por wak asina aki, awe, manera Bijbel bisa den Hebreonan kuater, shete si mi ta era, awe si bo tende su bos, No hasi bo kurason duru. Ke men awe ku Dios ta papiando ku nos, nos ta studiando 12 di febrüari, awe ta e momento ku Dios ta papia ku nos. Ok, laga nos sigui wak e ora ei. Ok, kiko mas? E ta bisa, Ta kumplí. E reino di Dios ta serka. Laga mi wak asina aki. Marcos un dje sinku. Nos a kue awoi. Marcos un dje sinku. Ok. Laga nos kue asina aki. Ai, bai bek. Ok, ya. Laga mi djis but'é tambe sali aki nanan. Ok, tremendo. Dus, di e bautismo di Jesus, of pa nos awe nos ta kue aña 2025, ok, kanando, ok, pa yega na e marka di e bestia. Ok? Morto di e krus pa nos final ta marka di e bestia, di tempu di pa tuma desishon. Ok, e aña mi a pone vraagteken pasobra nos no sa ki aña e ta. E por ta 27, e por ta 2030, por ta 2035, mi no sa. E por ta e aña aki na modo di bisa, nos no sa e aña. Pero den e lapso di tempu aki, ok, esei ta importante, den e lapso di tempu di 27 pa 31, tin algu ku tin ku tuma lugá. Tin algu ku tin ku kumpli den e aña aki. Entonces esei nos ta bay studia, ok, esei nos ta bay wak. Kiko tin ku kumpli den e aña di e momento awe, 12 di febrüari, pa kana hiba na e marka di e bestia. Nos ta ready pa studia awe nochi kiko ta e kos ku Dios ke? Ok? Dus, laat mi pone asina aki e ora ei. Kua evento di e último dianan aki lo marka e serada di aprobashon? Si nos ta bai wak tambe. Kua evento di e último dianan aki lo marka e final di aprobashon pa nos komo pueblo? Ok, lógikamente nos ta bisa awe e kiko e marka di e bestia. Aki komo pueblo di Dios ta tempu di desishon. Right? Tempu ku nos mester ta tumando desishon. Òf tuma desishon anto final mihó bisa. Ok? Bueno, dus nos ta sigui awenochi. Pues, entre 20 i 25 manera mi a bisa hoy, pa e marka di e bestia, nos mester ta enfokando riba e mensahe, e komienso, kual ta Markos 1, 15. Nos ta bai yega na un kaminda hopi importante akinan. Men stay tuned. Nos bai na e di dos akinan. Ok, laat mi wak kon nan ta sali. Ok. No, no. Ok, juist. Nan mi pone e tambe riba screen akinan. Ok, tremendo. Awo, e ta bisa Marcos 1, 9 te ku 10. Nos bai rese. Kiko Hesus ta papia eigenlijk? Kiko a kumpli? Pasobra el a bisa, e tempu ta kumplí. No ta bèrdat? Ora nos wak bèk, Marcos 1 15, e tempu ta kumplí. Ok, kiko a kumpli den e tempu ei? Laga nos wak ke ta bisa kinan. I a sosodé den e dianan ei ku Hesus a bin for di Nazaret di Galilea i a wòrdu batisá dor di Juan den Jordan. I mesora el a sali for di e awa, i e spiritu, ke ta bisa kinanan? E spiritu ta baha manera un palomba riba dje. Ta ke ta bisa? Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso. Laga nos wak akinanan. Ok? Nos wak. Y vio al Espíritu de Dios que descendía como paloma y venía sobre él. Y hubo una voz de los cielos que decía: Este es mi Hijo amado, en quien tengo complacencia. Ok, dus Marko 1 11 ta bisa, I a sali un bos for di shelu bisando, Esaki ta mi Yu stimá, den stimá den bo mi tin goso. Ok, laga nos para un ratu ketu akinano. Ok, dus kiko Kristu a risibí na su boutismo? Esei ta e pregunta. Ki Hesus a risibí na su boutismo? El a risibí spiritu santu, no ta bèrdat? Ok, e ta bisa, i tambe e stèm a bisa den versíkulo 11 ku nos a lesa hoy, ku esaki ta su Yu stimá, E Tata su Yu stimá den kende tin goso. Ke men? Entre 27, nos ta mira aña 27 akinan, ok? Pa aña 31 Hesus a risibí, dus di akinanan Hesus a sali na risibí e poder dje Spiritu Santu, ok? I nos awor entre 20, 25, 12 di febrüari pa e aña di òf e tempu di e marka di e bestia ku nos no sa ainda, pero nos ta mira kon e tempu si ta koriendo rápidamente pa kana hiba nos einan. Dus kiko ta loke nos mester risibí? Kiko ta loke nos mester ta enfokando riba dje? Kiko Dios tin ku bisa for di shelu? Esaki, ora ku e wak abo, ora ku e wak ami, e tin ku bisa, Esaki ta mi yu stimá. Right? E tin ku bis'é, dus nos tin un urgensia pa traha riba dje. Ok? E ta urgente mensahe aki pasobra dje boutismo. Right? Di e boutismo kana yega na e marka di e bestia den e lapso aki nos tin ku sòru pa risibí kiko? E promé yobida. Ok? Òf si nos ta tin e promé yobida, nos a pèrdè esaki dor ku nos a bai bèk den piká. Dios ta yamando nos bèk awe pa bini na dje pa risibí bèk pordon di piká, risibí refreskamentu. A E e e Spiritu Santu nos tin ku a claim'é, bin bèk ku tur nos energia, tur nos alma, tur nos mente, deseá pa risibí e Spiritu Santu, pasobra nos no sa ki ora ta e ora. Dos kos tin, mi por muri promé ku e marka dje bestia, mi por muri promé ku Hesus su binida, òf mi por ta na bida den e tempi. Kon ku bai bini, mi mester ta kla. Mi mester zòru pa mi ta kla entre e lapso di tempu aki di bintishete pa nos aña bintisinku pa e marka di e bestia, mi mester e tempu ta bayendo, e loshi ta kore duru duru i mi mester tuma un desishon den e lapso di tempu. E mensahe di kiko pa risibí Spiritu Santu den e periodo aki ta di gran urgensia. Wak kon lié e oloshi ta bai? E tempu ta kana lié. Ok? Eventonan ta tuma lugá riba nos i nos mester ta ready. E ta bisa, ok, dus nos focus mester ta pa nos por risibí e Spiritu Santu, e promé yobida kual ta viktoria riba piká i e último yobida pa sera, pa ser seyá dor di Dios pa duna e gritu duru finalmente pa wòrdu trasladá na shelu sin mira morto si nos ta na bida i esaki mester ta Nos focus awe 12 di februari. Ok? Ke men no tin wega. T'esaki mese ta nos focus. Awor nos a bay wak kiko hermana White ta bisa nos lo siguiente. Ok? Nos a bay wak den e buki di eventos. Ok, nan wak dikon esaki no ta cambia. Ok. Eventos de los últimos días ta bisa nos algo hopi pero hopi importante. Ta bisa solamente esnan ku ta biba di akuerdo ku e lus ku nan a risibí. Ki ta pasa ku nan? E ta bisa, si nan ta, unless, dus si solamente nan ta avansando diariamente, ok, ampliando esaki, e bida kristian, e birtutnan di e bida kristian, lo no wòrdu rekonosé, lo no, we, we shall see, lo bo no rekonosé e manifestashon di e Spiritu Santu den e último yobida. Lo e kai riba kurasonnan tur rònt di bo, a pero abo lo no disernié nin risibié. Bo a kon importante ta? Dus den e lapso di tempu aki, nos tin pa siguramente traha riba esaki ku tur nos forsa. Nos no por drumi, pasobra e tempu ta riba nos. Kiko mas e ta bisa nos? Dios ta yama, laga nos pone, Dios ta yama pa un renobamentu di e testimonio direkto nansé den e e tempu pasado. E ta bisa e ta yama pa un renobamentu spiritual, e bida spiritual, renobamentu di e bida spiritual. E ta bisa e e energianan spiritual di e pueblo a hopi tempu eigenlijk a wòrdu, laga nos bisa, trapá, wardá. Pero mester bin un resurekshon di e morto aparente aki. Pero orashon i konfeshon di piká, a nos we, we must clear the King's highway. Nos mester por tin e patnan di Señor, laga nos bisa, clear, ke men di lizu, manera Juan Bautista a hasi. Prepará e kaminda pa Señor. E ta bisa, ma segun ku nos ta hasi esaki, e poder dje Spiritu Santu lo bin riba nos, a i nos mester di e energia Pentekostes. E ta bisa, esaki lo bin paso Señor a primití na manda su Spiritu komo e poder ku ta konkistá, e poder konkistador. E poder todopoderoso Dios ke manda riba su pueblo. Bo mira kon importante esaki ta, mi rumannan. Entre awe, 12 di febrüari, pa e marka di e bestia kaminda aprobashon ta bai sera pa e pueblo di Dios promé. Nos mester sòru pa kana yega n'esaki pa nos por risibí es poder dje Spiritu Santu. Nos tin mester i dje. Ok? Nos tin mester dje dje. Esaki mester ta e focus pa fit nos pa nos ta kla pa risibí e e último yobida. Ok. Laga nos wak kiko mas. Dus, manera nos ta mir'é riba riba pantaya akinan. Ok? Hesus a risibí e spiritu santu. Ok? Ta ta nifiká ku nos tambe mester risibí. Bo wak ku e boutismo ta tuma lugá? Lei wak si ta play akinan. Keda un tiki straño. Ok, riba e zoom aki e no ke play, pero no ta nada. Ok? Dus nos mester risibí e poder aki djariba. No un baño, sino un real poder, kombershon, repentimentu, kombertimentu mester tuma lugá. Right? Promé ku e tempu final. Awor nos wak kiko hermano White a bisa nos den e kuadro aki. Ok. Wak e ti kon ta kambia. Ok. El a bula bai. Ok. E ta bisa asina aki. E angel ta bisa, ok, Dios lo hiba su obra serka, serka na e tèst pa prueba kada, kada un di su, di su hendenan. E ta bisa algun ta willing pa risibí na sierto punto. Pero Dios ta hiba nan na un otro punto di prueba. Anto i nan nan ta tembla of nan ta hala atras. Ok? P'e. I nan ta para, sí, nan ta hala atras, pasobra nan ta haña ku esaki ta touch eigenlijk un ídolo ku nan ta, ku nan ta, ku nan ta karisiá. Ok? E ta bisa, Here they have opportunity to see what is in their heart. Ke men Dios ta hiba nos na un kaminda pa nos por wak den nos kurason ainda e ídolonan ku nos ta karisiá. Ok? Pa nos por bisa, E, e, Señor, yuda mi ku esaki. A? Yuda mi deshasí dje ídolo aki. Ok? E ta bisa, They praise something higher than the truth. Dus nan ta alabando algu mas haltu ku e bèrdat. And their hearts are not prepared to receive Jesus. I nos kurasonnan no ta prepará pa risibí Kristu. E ta bisa, Individuals are tested and proved a length of time to see if they will sacrifice their idols and heed the counsel of the true witness. Ke Dios ta duna nos un lapso di tempu, right? Pa nos por wak si nos ta give up e e e e ídolo ku nos tin ta karisiá. Kisas ta outo, kisas ta trabou, kisas ta un frei, kisas ta plaka, whatever, un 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 posishon, un puesto, un skol, kiko ta e kos ku bo ta karisiá? Bo aki ke men di den e tempu aki ku nos ta biba, nos mester wak kiko ta e kosnan ku nos tin ku laga wak. Lain pone asina aki, e Spiritu Santu no ta bai baha riba un persona ku tin ídolonan òf lain pone asina ku tin algu na promé lugá ku Dios. Pasobra Beibel ta bisa nos den Éxodo 20 ku Dios mester ta na promé lugá, tòg? Ken si bo tin otro diosnan na lugá di Dios, anto te yora ta kon nos ke pa Spiritu Santu bo baha den su poder, den gran poder den nos bida. Ok? Anto ta bisa, If any will not be purified through obeying the truth. Wak? Si tin hende no ta wòrdu purifiká dor di obedesé e bèrdat and overcome their selfishness, i vense nos egoismo, nos orguyo, e e e e pashonnan malu. E ta bisa ki nan, e angelnan di Dios, mester bisa they are joined to their idols, ku nan a join ku nan idolonan. Laga nan na pas, ok, and they pass on to their work, e angel ta sigui bai, leaving these with their sinful traits un unsubdued to the control of evil angels. Ke men, nan ta bisa ok, e hende ki no ke give up, lag'é den su kos, nos, nan, nan ta bai laga nos den nos, den nos konan, anto finalmente nos ta wòrdu dirigí, kontrolá pa enemigu. Ok? Pasobra ta sea ta Dios o ta diabel. Sea ta e spiritu di Dios òf e spiritu dje enemigu. No tin meimei, those who come up to every point and stand every test and overcome, be the price what it may, have heeded the counsel of the true witness, and they will receive the latter rain and thus be fitted for translation. Ke men, ta solamente si nos entregá, nos tene na e counsel, e konseho di e testigu fiel akinan. Eseinan, nos e ora ei, si nos ta den e kondishon ei, ku nos a aseptá e bèrdat, skucha e konseho di testigu fiel, nos ta fit pa wòrdu transladá, ora ku e bin manera Pablo a bisa, den un fregá di wowo nos lo wòrdu transformá. Nos tur lo no muri, Pablo ta bisa, pero nos lo wòrdu tumá den laria pa topa ku e huntu ku esnan uiteindelijk ku a muri, ku a resusitá, huntu nos lo bai topa ku Kristu den laria. Di bèrdat? Te dan nos ke yega, tòg? Laga nos wak. E ta bisa, laga nos kue. E ta bisa, If, if all were willing, all will be fit, filled with the Spirit. Ke men si nos tur ta willing, ok, nos tur lo wòrdu yená ku e Spiritu. E ta bisa, Whatever the need of the Holy Spirit is a matter little thought of. E ta bisa, aunke ku e nesesidat di e Spiritu ta e kos hende ta pensa tiki riba dje, there is seen spiritual drought, ke men di tin un a wòrdu mirá un sekuro spiritual, spiritual darkness, spiritual declension and death, dus skuridat spiritual, deklinashon spiritual i morto. Wak, esaki ta nos kondishon, mi rumannan stimá. Mester bin konsagrashon awe entre awe pa 2025. Ki dia ta e dia ku lo mi konsagrá? Ki dia ta e dia ku lo mi give up mi ídolonan ku mi ta karisiá? Bo a di kon Hesus a kuminsá su ministerio risibiendo e poder djariba? Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso, pa e por fast forward, pa e por sigui kana bai na e mishon, e krus, pa nos por sigui bai n'e marka dje bestia, te mesun ko e Spiritu Santu ta di vital importansia. Kiko mas? Since this is the mean, siendo ku esaki ta e medio dor i kual nos lo risibí poder, why do we not, dikon nos no tin hamber i set pa e regalo dje Spiritu aki? P'e don di e Spiritu aki, dikon nos no ta papia di dje, resa en kuantu di dje, en i prediká en kuantu di dje? E ta bisa, Dios ta mas ku dispuesto, mas ku willing, pa duna su Spiritu Santu n'e san ku ta sirbié, ku mayornan pa duna kosnan bon na nan yunan. Oke? Pasobra e boutismo diario di e Spiritu, tur obrero mester risibí. Aa, mester offer, mester hasi nan petishon na Dios pa esaki. Bo a ke? P'esei mester ta bisa den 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 Mateo seis, a, 30, Buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur sobrá kos lo wòrdu añadí na bo. Dios sa ku nos tin mester di kas, outo, trabou, skol. Mi no sa kiko ta e kos ku Dios ta mira òf ki abo sa, salud. Nos, Dios sa tur e konai. Pero e ta bisa bo, anin Salomon den su gloria. Ah? Bo ta bisa, e, ora bo wak e lelinan, kon nan ta wòrdu bistí, kon kolorido. E ta bisa, e bichinan bou di tera, kon Dios e Tata ta alimentá nan. E ta bisa, kuantu mas bosnan awó, Ah, ku m'a krea den mi imágen i mi semehansa, m'a baha abou, supla rosea, forma Adam, kaba supla rosea, hasié un ser bibu, ok, despues mand'é soño, fo'i dje saka un repchi, forma e muhé Eva, ok, despues buta nan huntu, marido i muher el a hasi nan. Dus Dios a wou pa nos, wak, nos ta speshal den bista di Dios. Señor konosé kuantu drachi kabei ami ku abo tin. Keme pa bo sa kon speshal nos ta pa Dios i Dios e ora ei ke duna nos lo mehor kual ta su Spiritu Santu. Bèrdat? Un ta dushi pa bo sa esei awe ku Dios ke duna bo di su Spiritu. No a aki mas. Dus e ta bisa nos tambe mester risibí e Spiritu Santu aki. Ha? Bo a mir'é? Entre 20 entre 20 i 25, kanando riba e panorama akinanan, yegando final akinanan, Marka dje bestia, nos no sa ki dia. Aka, Hesus sí tabata sa, 31 segun e profesia di Daniel kapítulo 9, versíkulo 24 en adelante, el a vòlg e profesia. Basá riba e tempu dje profesia ei, 70 siman, e tabata kana ku ta 490 aña, ku a kuminsá tambe na aña 457, ok, i a terminá na aña 34 den su tempu. Ok, kiko mas nos por saka afó awe? Ok, nos tin hamber i set p'e Spiritu Santu awe? Ok, laga nos bai bek e ora ei den Marcos raf. Laat mi kue esaki djis pa nos pa nos sa for the record. Ha, Daniel 9, 24 te 25. Hesus ta e Mesias. E Mesias tin ku bin segun e profesia. Ok? Den e profesia e Mesias tin ku bin. E prens lo tin shete siman i 72 siman, i e lo wòrdu traha atrobe ku kaya ku roi den e tempu di angustia. Ok? Pero ariba e ta bisa, Sabe anto i komprendé ku for di e momento, ok, for di e momento aki, aña 457, lo wòrdu, e òrdu lo wòrdu duná pa restourá i rekonstruí. Kana, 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 e ta bira, e tèmpel ta wòrdu traha. Ok? Despues Hesus ta drenta den esena mas despues, a, prepará dor di Juan Boutista akinana. Pero laga nos sigui wak kiko mas tin. Ok. Dus Hesus awor ke el a hasi? El, el, el a prediká e bèrdat presente den su tempu. Te e Lukas kapítulo 4, versíkulo 16 te ku 19 manera nos a lesa. Ok? E kumplimentu, e habrimentu di su mishon. E tempu ta kumplí, Markos un 15 nos a lesa. Ok, un 11 tambe. E ta bisa e bèrdat presente el a prediká. En prediká bèrdat presioso, bèrdat presente. E 2300 dianan manera nos a mira awoi. 70 siman di kual e mes ta parti di dje. Ok? A, el a prediká e bèrdat presente. Ta e Lukas 4 16 aki atrobe riba pantaya. Kel a bin Nazaret komo mucha. Ok? Manera ta su kustumber, el a bai den snoa riba dia di sabat i a lanta para pa lesa. Ok, tremendo! Awor, kiko ta nifiká Mesias? Ok? Kiko ta nifiká Mesias? Nos bai bèk e palabra Mesias, te na e Mesias. Kiko ta nifiká Mesias? Laat mi wak akinan. Sí, e Mesias ta nifiká kon? E Mesias ta nifiká esun ungí. Pues, Hesus a wòrdu ungí. No lubidá, Mesias ungí. Esun ungí, anointed one. A E ta es ke men di na su boutismo, ke a pasa? El a wòrdu ungí, boutisá dor di Juan, risibí Spiritu Santu. Ok? Tremendo! Bueno, mi sigui bai akinan un ratu. Sí, esaki mas a pasika. Ok. Dus awo, ke ta mustra nos awe? Nos, kon Hesus a mustra e eventonan aktual. Ok? Kaminda e mes ta parti di dje. Pasobra e Skritura ta papia di dje. Dus e Mesias ku bosan ta warda riba dje, ta mi t'e. Ami ta kumplimentu dje profesia ei. Ok? Dus Hesus tabata den e tempu ei, den e momentu ei, e evento aktual ku ta tuma lugá, a, ku ta kumpli profesia bíbliko. P'esei nos tambe mester ta al dia pa wak e eventonan final ku ta hiba na kumplimentu di profesia. Dus, la, la mi pone asina aki. Dus, miéntras ku nos ta wak e, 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 nos ta prepará pa risibí Spiritu Santu, hasiendo orashon, pa nos por risibí e, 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 e boutismo diario dje Spiritu, preparando, orando, studiando, hasiendo e obra, preparando otronan, predikando e bèrdat presente pa nos tempu, yuda prepará otro, tambe ku nos mente riba country living, prepará tambe pa biba den country living. Ok? Dus bezig, nos mester ta bezig ku e mishon, pero tanten ku nos ta bezig kuné, nos mester wak tambe e eventonan ku ta tuma lugá. Right? Ku ta hiba na kumplimentu dje profesia. Urgensia riba e mensahe. Esei Hesus a bisa, Ta kumplí! E tempu a kumpli. Wak e? Enton Hesus no ta kana pa loko. Hesus ta drai segun e profesianan. Ok? Dus Kristu a prediká e bèrdat presente den su tempu. Ok? Eventonan aktual ku ta tuma lugá, el a prediká ku ta kumpli, hiba na kumplimentu di profesia. Laga nos wak atrobe Lukas kuater, dieseis. E ta bisa, e ta bisa asina aki, e ta bisa, I nan a dun'é e buki di ken? Kua buki nan a dun'é? Profeta Isaías. Ok? Dus kiko, ki tipo di buki Hesus a habri? El a habri un buki profétiko. Ok? Anto ta bisa, El a habri e buki i a haña e lugá kaminda tabata para skibí, E spiritu di Señor ta riba mi. Kuantu di nos awe por bisa, E spiritu di Dios ta riba mi? Bo a ke? Pasobra El a ungí mi pa prediká. Bo a ke? Ata e palabra ta bin, ungí mi. Anoint me, El a ungí mi pa prediká. P'esei Hesus no por a skip. Ora Juan a bis'é tene ki, No, un ta abo, mi ami mester boutisá bo, sino eigenlijk kontrali, ta abo mester boutisá mi. Hesus di, Wara un ratu, e kos tin ku bai asin'aki. Laga e bai asin'aki, di e forma aki ta kumpli ku tur hustisia. Esaki tin ku tuma lugá, Juan. Mi no por skip e boutismo aki pasobra hendenan den 2025, 12 di febrüari, mester komprondé awe ku e e e risibimentu, e unsion aki dje Spiritu Santu ta di sumo importansia si nos ke prediká e evangelio. Si nos ke ta parti dje obra. Esei ta bisa, E Spiritu ta riba mi, pasobra el a ungí mi pa kon prediká e evangelio na e pobernan. Pober, kua pober? No solamente pober di di ku no tin sèn, sino pober di spiritu. Hendenan pober n'e palabra. Hendenan ku no tin konosementu dje palabra, pero nos mester wòrdu ungí, nos mester risibí e Spiritu Santu pa nos por prediká e evangelio aki. Nos tin e bèrdat presente, e mensahe di e tres angelnan, e santuario, hustifikashon pa medio di fe, e reforma pro salú, ok, i otro bèrdatnan ku ta kai bou dje. Dus nos tin esei pa prediká, pero nos no por predik'é si nos no risibí kiko? E Spiritu Santu. Right? P'esei Hesus a bisa e disipelnan, Keda den Jerusalem i boso lo wòrdu bistí ku poder djariba. Manera Hesus a? Hesus a wòrdu bistí ku poder djariba. P'esei e e palomba no a bin di links, e no a bin di rèks, e no a sali di boyawa, sino e palomba bin djariba bin baha riba Hesus. Bo a ke? El a wòrdu bistí ku poder djariba. Oke, anto nos tambe mester wòrdu bistí ku poder djariba pa nos por prediká kon? E evangelio na e pobernan. El a manda mi pa proklamá libertat na e prezunan, restorashon di bista, no solamente hende siegu literal, pero siegu dje palabra. Nan ta les'é, ma nan no ta komprondé, nan ta skuch'é, pero nan ta nan ta kèch'é. Anto e ora ei, nos ku mester tin e Spiritu Santu tin ku habri e wisio dje hendenan aki komo instrumento Dios a traves di nos spiertando hende. Ok. I restauracion di bista n'e ciegonan pa duna libertad n'esnan cu ta wordo con oprimi. Ok, den otro tema nos lo touch riba e oprimi. Tambe nos lo bay wak. Ok, kico mas e ta bisa nos? Dus, Jesus e ora ey a cita Isaías seis un, versiculo un te cu tres. Bo a ke? Ke Hesus ora kue e profeta Isaías ta Isaías 61, versíkulo 1 te ku 3 el a resa. Bo a ke? Pero, Isaías 61, tuma nota, Isaías 61 no ta splika ki tempu e kos ta tuma lugá. Bo a ke? Isaías 61 ta simplemente mustra e evento ku ta tuma lugá. Bo a ke? Pero, Daniel 9, versíkulo 24 te ku 25 ta duna nos e evento i ki mas? E fecha, e evento i e tempu. Pero Isaías ta duna nos solamente e evento. Ke men, p'esei nos a bisa, den prinsipio, Hesus a prediká Daniel 9, 24 sigui adelante. Ok, el a prediká su mes den Skritura, mustrando e kumplimentu dje eventonan den dje kumplimentu di profesia. P'esei el a bisa, Awe el a kumpli den boso bista. Tremendo! Ok, ban wak kiko mas. Ok, Dus nos ta mira awor, ok? Dus, Hesus a prediká kon Isaías, bèrdat presente kon el a bin kumpli den nan bista, evento, Daniel nuebe, 24 te 25, e tempu ta kumplí. Bo a kon Hesus ta kana awor? Di akuerdo ku kon e profesianan. Hopi importante, mi rumannan stimá. Nos tambe tin ku kana komo pueblo di Dios segun e profesianan. Wak. Dus, kiko Hesus a hasi ku e buki den Lukas kuater atrobe? El a habri e buki di profesia. Iglesianan awe tin ku habri e buki di profesia na e miembronan di iglesia. Miembronan mester komprendé ku hey, kua ta e eventonan ku tin ku tuma lugá, òf kua ta e eventonan ku ta tumando lugá. Kua ta hibando serka dje dje profesianan? Unda nos ta mirando kumplimentu? Kua a kumpli? Na unda nos ta? Unda nos ta bayendo? Iglesianan awe Adventista mester tin bukinan abrí pa e pueblo, bukinan abrí pa esnan ifó ku tin ku drenta den e pueblo. Awe tin un mito. Anto e mito ta esaki, no spanta e hendenan. Ah, nan ta bisa no prediká profesia so bo ta bo ta bo ta spanta e hendenan, bo ta kuri ku bishita. Ah, trese simplemente fe di Hesus. No, bo tin ku mustra e bishitanan tambe e eventonan ku ta tuma lugá. Ok? Mustra nan e urgensia dje mensahe. Mustra nan ku hey, ta tempu wak esaki ta bai bin. Right? Tin e marka dje bestia ta bai bin riba nos. E shete ultimo plaganan ta bai sigui despues. Desishon tin ku tuma lugá awe. Dikon? Pasobra bo no sa si bo ta na bida mayan ku Dios ke. A? Bo no sa si bo ta na bida otro mayan ku Dios ke. Sea bo ta na bida òf bo ta na morto, desishon tin ku kai. Bo ke salba? Sí òf nò? Bo ke skohe pa Kristu òf pa enemigu? Kua bo ta skohe awe? Ma mira dikon nos no por bisa, ta sumamente peligroso bisa, Ai no, e hendenan ta spanta. No tres'é, ta muchu difísil. Bo por splika profesia masha fásil. Tin hende ta ta ku e kompliké tin ora. Pero e kos ta duidelik, mira, wak e sita. E ta bisa, Asina ku den e profesia e futuro ta abrí nos dilanti mes kla, ku e tabata abrí na e disipelnan pa medio di Kristu su palabra, e eventonan konektá ku seramentu di probashon i e trabou di preparashon, esaki ta den Conflicto de los Siglos, página 594 bo ta hañ'é, oke, ke ta bisa ta abrí nos dilanti e futuro. Bo a ke? Meskos ku e tabata abrí pa e disipelnan. Nos ta kòrda ora den Mateo 24 e disipelnan a kuri binse ku Hesus. Ora ku Hesus ta su so, Kina a puntr'é, Kua ta e señal entre abo i bo bini, entre abo i e fin di tempu? Kua ta e señal? Hesus a kuminsá sali a bisa nan, Mira pa nan no gaña boso. Despues el a sigui bedei nan henter Mateo 24 e eventonan ku tin ku tuma lugá, kumplimentu di profesianan. Anto, awe e ta menkó pa nos e eventonan, skucha bon, konektá ku seramentu di probashon, Kaya nos mester ta al dia, eh? I e trabou di preparashon e tin ku kana pareu, sam sam. Ok, segun mi ta mira e e lei dominikal ta mene koko ata nan kuné den proyekto 2025, ah, bo ta mira e urgensia riba e ko. Donald Trump ta press riba dje. Heritage Foundation a bin ku Project 2025. Dus e kos, e e e e e eventonan aki ta tumando lugá. Ok, probashon ta bay sera i e trabou di preparashon pa e tempu di angustia ta klaramente presentá. Pero multitutnan, wak e ta sigui bisa, multitutnan no tin komprondementu mas di e bèrdatnan importante aki. Dikon? Pasobra e buki ta será, tòg? Wak e iglesianan ku bukinan será, dikon? Pasobra e ta spanta e bishitanan. Dus nan a preferá klap e buki sera. An pa nos yena iglesia, anterior nos tin ku baha e drempel, ok? Nos tin ku prediká mensahenan dushi tuti tuti asina, a? Pa e hendenan su orea kishikí. A buta un bon muzik laga e dal, ok? Laga e hendenan kuminsá, a? Shake shake, pa nan por sinti nan bon, pa iglesia por yena, pero ku e buki será. Kiko nos ta hasiendo? Nos ta hasiendo, nos ta hibando awa pa laman, mòp ku kranchi abrí. Bo a ke? Pero multitut ta p'esei nan no tin komprendementu mas di kon mester kone kita skars. Wak, nos e wòrdu yamá no iglesia pa entertain. Dios a yama Iglesia Adventista un movementu di fin di tempu. Nos ta un iglesia di profesia. Bo a ke? Dus nos e wòrdu yamá pa un mishon speshal. Mesun kos ku Hesus a lanta ku un mishon speshal. Habri Isaías, profeta Isaías. Nos tin ku habri e bukinan di profesia. Eventonan final ku ta hiba na kumplimentu di profesia. Kiko mas? Ai Dios, m'a bai. Oké. E ta bisa, Komo si fuera nunka nan a wòrdu revelá. Anto wak awor, Satanas ke ta hasi? E ta vigilá pa kita kada impreshon, right, risibí ku lo por a hasi nan sabí pa salbashon. Diabel ke pa nos keda dòm. Oké? E ke, e no ke pa bo ta sabí pa ku salbashon. E ke pa bo keda dòm, e ke pa bo keda ignorante, e ke pa mi tambe keda dòm. Ya, e ta ta p'esei mes tin predikadornan ta prediká e moti e e speechnan pa bo sinti bo, ah, kon pa gana sèn, kon pa, ah, keda stabilisá den bida, kon pa bo por krese den bida. Ta bon, e ta great, e tin su lugá, pero Es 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 e buki mes ku mester wòrdu habrí ta será i e tempu di angustia lo haña nos sin ta kla. Trampa diabóliko, mi rumannan stimá. Ta p'esei Dios ta papia dje forma aki. Oké? P'esei Dios ta papia. Lei wak. E ta bisa asina aki. Na mi resa e otro, lei wak e sita ku mi a bula akinanan. Oké, lanos bai akinan. E ta bisa, Dus meskos, mi kambia kinan, sorry. Sí, meskos ku den e profesianan. Mi wak ku nan a bula, sorry, un ratiku asini. Ajo, bula henter e kos bai eri. Ok, so asina den e profesianan, e ta bisa. Ah, so in the prophecies, the future is open. Meskos ku den e profesianan, e, e, e futuro ta habrí plenamente manera e tabata ta. Ok, nos a lesa esaki kaba. Ok, siguiente. Ok, solamente esaki ta na ingles. Ok, dus kiko mester wòrdu presentá na e pueblo? Ok, wak e ta bisa kinanan, ah, pues na e pueblo mester presentá, bo mester por drenta iglesia, ah, skucha temanan manera santuario. Ok, ora bo drenta iglesia kisas bo tin ku skucha e 2300 dianan. Ah, 2300 dia ta amplio, ah. Den dje bo ta haña shete iglesianan, den dje bo ta haña e Dark Agesnan, e te, dus tin varios kogo pa kue den e 2300 dianan. Ta un mensahe chikí e ta. Ah, bo por tene henter un kampaña di henter un aña òf mas ku un aña solamente riba e profesia di 2300 dianan. E mandamentu di Dios, bo por plam'é chikí chikí, hopi kuminda den dje. E fe di Hesus tambe ta un ko hopi dip. Ok, e ta bisa esaki ta perfectamente calcula, ok, pa splica, ok, e movimento adventista pasado, ah, anto pa mustra nos unda nos posicion presente ta, stablece fe di esnan cu ta duda y duna, ah, un, un, un certainty, tu bem mi ta lubida e palabra na papiamento, ah, na e futuro glorioso. Certainty ta sta di manera, um, Siguridat, un style asini, ok? E ta bisa, This I have, esaki mi a mira frekuentemente, ah, ku ta e e e e topikonan prinsipal di kual e mensaheronan mester toka, mester studia, mester presentá na e pueblo. Bo a ke? Te kon aki. Dus bo drenta iglesia. A Na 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 kualke iglesia bo tin ku tin ku ta skuchando e mensahenan aki. Right? Si bo ta skuchando otro kos sabat tras sabat, ta nifiká e buki ta será den e iglesia ei. Mi ta laga mi bisa bo si ta asina e ta. Despues ku bo a kaba di bisa liderazgo tene ki, mi ta mira ku e buki ta será. Ok, ansiano, pastor, laiko, wudano ku ta in charge e board meeting, bo ta bisa nan tene ki hunta di iglesia, bo ta bisa nan tene ki wak ma ripará, mi tin sinku sabat, mi tin un aña ta bin akinan, mi tin dos aña ta bin akinan, mi miembresia ta aki, pero mi ta ripará ku e buki ta será den iglesia aki. Anto, habri e buki pa e pueblo. Anto si nan no ke abié, bai un otro kaminda bo ta wòrdu alimentá. Bai un otro iglesia e ora ei, no keda perde bo tempu einan, bai un otro, Ku bo ta ku kaminda bo ta wòrdu alimentá. Ok, dus e tempu aki no ta tempu pa joke mi rumannan stimá. E ko ta riba nos. Ok, Besei ta bisa, Mi a mira e nesesidat. Ok, esaki nos a kohe kaba. Ok, dus laat nos bai pa e pesaki. Ok, dus e ta bisa kiko e of of laat mi pone asinki, la wak akinan. Dus Hesus a habri, ke el a hasi? El a habri e buki. Ok, el a habri e buki na 27. Splika, kuminsá splika e profesianan, hasi nan plain pa e hendenan komprondé. Ok? E tempu ta bayendo. Wak e tempu ta kana. Ok, nos no tin tempu pa joke. Pasobra nos ta kanando, nos no sa na unda nos ta, pero kanando seka seka di kiko? E marka dje bestia. Wak e ta bisa kinanan kiko e ta e ta e ta bisa. Laat mi bula esaki, laat mi wak ku ta algu ku mi por lesa tòg. Ah, si, si, laat mi lesa. Esaki ta bon tambe. E ta bisa e asun ke men e kosnan, e peligernan di e último dianan ta riba nos. Ok? I ta den nos trabou pa spierta e hendenan di nan peliger ku nan ta den. E ta bisa, Laga e esenanan solemne di kual profesia a revelá no wòrdu keda sin, ah, di, no keda sin touch nan. Ah? They don't have to be untouched. Nos mester touch nan. E ta bisa, If our people were half awake. Ke ta bisa? Si nos pueblo ta si a lo menos mitar lantá. Kos ei? Hermano White ta bis'é, If they realize the nearness of the events portrayed in the Revelation. Ja? Si nan por a realisá, si nan ta sikiera mitar lantá i realisá e serkania òf a di e eventonan mustrá den e buki di Revelashon. Ok? Anto ta bisa e reformashon lo wòrdu a lo tuma lugá den iglesianan. Dikon no tin un revivamentu i reforma den iglesianan? Pasobra e bukinan ta será den mayoria iglesia adventista awe. Pasobra nos ta un iglesia profétiko, anto e buki profétiko mester ta abrí. Pero guess what? E ta será den mayoria iglesia. Wak, si tin un iglesia riba e mundu aki, skucha bon, si tin un iglesia riba e mundu aki ku tin mensahe pa prediká, ta iglesia adventista. E iglesia aki tin mensahe de sobra. Anto, tin un sitato ta bisa ku nos por prediká komo pueblo di Dios, nos por prediká tur sabat un mensahe diferente sin ripitié. Bo sa kuantu stòf nos tin pa prediká? P'esei mi a bisa, Den e 2300 dianan nos tin mensahe pa un aña, sin ripití ningun. Nos por plama e iglesia di Efeso chikí chikí, ku e Smirna, ku e Tiatira, ku e Sardis, a, a, ku e Filadelfia, a, sigui bai gewoon, yega Laodisea, plama nan chikí chikí, ku e 70 siman ku ta e 490 aña. Splika eigenlijk e promé fase, versíkulo 24 di Daniel 9. Victoria riba piká. Ke men nos tin stof pa prediká, pero awe e iglesia a dal e buki sera, a despresiá e profesianan, i finalmente hermano White a bisa, nan lo rechasá e testimonio, i uiteindelijk nan lo rechasá e lus grandi tambe, kual ta e Beibel. Bo a ke? Pero nos tin stof pa prediká. Anto ta bisa e reformacion mester tuma lugar den iglesia. Anto ta bisa many were, many more would believe the message. Bo wak ke si nos habri e buki, hopi lo kere e mensahe, pero nos tin miedu, ah no, hendenan ta kore bai. Ah no, si nos subi e drempel, e hendenan ta bin tende mas. Ah, nos tin ku baha laagdrempelig, mensahenan suavecito te ves mas bonito. Ah, e kosnan ei nos tin ku presenta pa e iglesia pa chòk, pa e iglesia por yena. Músika, drum set, bailamentu, kitara, bas, kiko. Anto esei nos ta usa komo base pa yena. Pero Hesus, wak, laga mi bisa esaki, ora ku Hesus ta tin 70 disipel, nan a bai bai saka demoyo, kiko kiko, hendenan a kura, nan a bai prediká, nan a bin bèk. Despues ora Hesus a bisa nan un bèrdat skèrpi, tur e 70 nan a bati bai. Bai laga Hesus kobon. Anto Hesus a wak, el a bira wak su disipelnan i di ku nan, Bosan tambe ke bai? Ke wak pa bo wak, eh? Ma Hesus ta gewoon straight to the point. Ah, Hesus por a pone un banda toka pa e 70 disipelnan keda. Pero el a laga nan bai. So ta nan desishon. Si bo ke bai, bo ta bai. El a bira wak e otro 12 en di ku nan, Bosan tambe ke bai? Pedro bula, bo mesa. Pedro bula lanta bisa, Señor, unda bai unda? Ta bo tin e palabra di bida. E di, Awel bon, sigui mi. Bo a ke? Ke men Hesus ke pa bo keda p'e palabra di bida, pa amor p'e. Ah, Hesus un ta entertain bo pa bo keda. Ah, nos awe ke entertain hende pa nan por keda. Sumamente peligroso. Bo a ke? E ta bisa, We have no time to lose. Bo a ke? Nos tin tempi pèrdè. God calls upon us to watch for souls. Nos mester ta wak p'e almanan, as they must give an account. Ha? Nos mester wak komo si fuera nos tin ku duna kuenta pa nan. E ta bisa advance new principles and crowd in the clear cut truth. Ki nos tin ku duna? E bèrdat kla ku ta kòrta. No, Steven, baha e mensahe un tiki. Ah, si no e bishita nan ta drenta. Bishita? E bishita ke mensahe? Kora bon, e bishita ta den Babilonia kaba. Awor e bin akinan en por drenta den un, ya, mitar Babilonia, mitar bèrdat. Dat wak ta sea nos ta kompleto òf nos no ta kompleto. Ke ora e bishita drenta tin un aña bèrdat. En tin un aña un ko mitar bèrdat, mitar Babilonia p'e sintié bon, p'e slep drenta tiki tiki. No, engaño ko'i. E tin ku haña bèrdat kòrtá kla manera ta. Bo wak e? Anto ta bisa clear cut true. Anto ta bisa it will be a sword cutting both ways. Te koe mester e spada ku dos filo ei den Hebreonan kapítulo kuater ku ta kòrta kon ku bo tir'é e ta kòrta. Awor ki nos ta hasi ku e spada awe? Ha? Nos ke mantené den e baliña. Ha? Nos ke bòt'e pe pe p'e no ta mucho skèrpi paso e e e e miembronan ta kore bai. Ok? Ha? Pero e ta bisa e mester ta clear. Ha? E mester corta ambos banda. E ta bisa, But be not too ready to take controversial attitude. Así, nos no mester tin un actitud controversial sino. E ta bisa, There will be times when we must stand still and see the salvation of God. Laga Dios obra. Para ketu wak con Dios ta obra. E ta bisa, Let Daniel speak. Laga Daniel papia. Let the revelation speak, laga e buki Revelashon papia, and tell what is true, konta e bèrdat. E ta bisa uplift Jesus, masha bunita mes, bo wak e? Dus den e profesia, Jesus mester wòrdu halsá, ki bunita, eh? Komo e señal di speransa, wak, un ta simplemente presentá e bestia ku dos kachu. Ah, Revelashon 17, e shete kabesnan. E muhé sintá riba lomba di e dragon. A, E bestia manera leopardo ku kiko ku ta sali for di boi di awa. Un di esei so nos tin ku presentá. Pero den presentá esei, nos ta presentá Kristu den e koi komo sentro di speransa. Bo wak e? Dus e hende mester sa manera Revelashon unu unu ta bisa, e revelashon di JesuCristu. Bo wak e? Kaya nos tin ku presentá e revelashon di JesuCristu, mustrando ku, hey, e kono ku ta tuma lugá, Ok? Ta kosnan ku ta bai hiba na final pa Hesus por bin buska ami i abo pa ta kuné pa semper. Pero e kosnan aki tin ku tuma lugá, Revelashon un tres ta bisa. Ok? Pasobra e kosnan tin ku tuma lugá. Skibi, Juan. Pasobra e palabra ta fiel i berdadero. Bendishoná ta esnan ku tende, esnan ku lesa e palabra ku ta para skibí den e buki aki. Bendishoná bo ta si bo les'é, mi oyente. Wak e ta bisa kinan. Ministernan mester presentá e bèrdat, e, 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 e palabra sigur di profesia komo un fundeshi di e fe atventista di shete dia. Ki, laat mi bolbe ripintí. Pastornan, ta minister tòg? Pastor, minister, ok? Pero mi ta downgrade bai n'e laiko, promé ansiano, ah, lider misionero, Huda no ku bo ta den iglesia, bo mester presentá e bèrdat profétiko sigur aki komo fundeshi di e fe aventista. Wak, hopi hende awe ta yama nan mes aventista. Bo a ke? Pero si bo no ta presentá e ku aki, ta ki bo ta? Kisas aventista pa nòmber, skibí den e buki di iglesia, pasobra bo a boutisá dor di un pastor aventista, pero bo ta ril. Ta p'esei mes e ta bisa den e buki Revelashon, a. Den e di dos iglesia, kaminda nan a, a, nan a wak esnan ku ta pretendé ku ta hudiu, pero no ta. I mei mei di nos tin hopi ku ta pretendé di ta atventista, pero no ta. Anto e bisa e prophecy of Daniel and Revelation, e profesianan di Daniel i Revelashon mester wòrdu studiá kuidadosamente den a i e konekshon, and in connection with them the words. Dus den konekshon awor ke profesianan, e palabra ku ta bisa ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, Juan un, 29. Ki bunita! Kristu den e profesia, pero e profesia, wak, bo sa ke ta dushi i bo sa ke ta bon, ora bo presentá profesia ku Kristu den dje. Te koi ta duna speransa. Bo a ke? E kos ei ta duna urgensia riba e mensahe tambe. Wak awo. Anto ta bisa, And no church can advance, skucha bon, skucha bon, skucha bon, ningun iglesia por avansá den santidat unless, a, te na momento, te na ora ku su miembronan, a, ta sinseramente buskando e bèrdat komo un tesoro skondí. Bo a ke? Kende si e buki ta será awe, skucha mi bon, si e buki ta será awe, anto ta kon e iglesia por avansá den santidat? Nos ke pa tin dies dia di orashon pa tin un efekto. Pero e dies dia di orashon, e Pentekostes binti 25 ku nan ke bin kuné, tur e kosnan ei no tin niun balor si e buki ta será. Skucha mi bon awe. Nos por bai tur aktividat di iglesia ku ta bini konferensia general, bin abou te na iglesia lokal, pero si e miembronan, a e iglesia ku mi ta atend, e iglesia ku mi ta bai, e buki ta será, i si ami den mi kas, mi buki ta será, anto kon mi ta hasi avansá den santidat? Bo a ke? Kuantu tempu awe nos ta pasa den estudio di e Palabra? Esta, personalmente, òf nos Beibelnan ta habri solamente sabat djis un ratiku, a, anto despues bai kas ser'é bèk. A, ta tempu pa habri nos Beibelnan Dios ta mustra nos awe. Kiko mas Spiritu di Profesia ke bisa nos? Wak awo. Oké. E ta bisa lo siguiente. E ta bisa. In the great conflict before us, ok, dus den e conflicto grandi dilanti di nos, he who keep true Christ must penetrate deeper than the opinions and doctrines of men. Ke men si nos ta ke ke ta berdad berdadero ku Cristo, nos tin ku penetra profundamente no den e opinion i doctrinanan di hende. E ta bisa, My mes, my message to ministers young and old is this. Dus, mi mensahe, hermano, bai ta pone. Profeta ta pone, inspirá pa Dios, e mesun inspira, inspirashon ku Pedro, Pablo, tur a haña, hermano bai tambe ta hañ'é akinan, anto e ta duna e ministernan, e pastornan awe tambe den binti 25 ku bo konosé, ku ta den iglesia, ku ta, ku ta risibí di e diesmo, ok, tur mester skucha e mensahe aki. E ta bisa guard jealousy your hours of prayer. Ki bo tin hasi? Ah, vigilá, mantené, ah, ah, yalursmente bo oranan di orashon. Den otro palabra, loke ke menen kinan ta, wak, bo oranan di orashon no joke kuné. No hasi wega ku bo ora di orashon. Mantené koi sagrado. Ah, no joke, no hunga ku bo ora di orashon. Tres or ta tres or. Si bo plania nuebe or, ta nuebe or. No telefòn ring, lag'é ring. Si tele, si app drenta, lag'é drenta bai. Despues bo ta atendé. Ok, bo no ta ambulans, bo no ta, bo no ta 911. Atendé bo orashon. Bijbel studie, bai den dje. Ah, ah, no, no descuid'é. En ta bisa, en self-examination. Ah, e, ah, ora bo, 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 bo scrudriñá bo mes. Ah, door dje palabra, bo no e palabra den banda, scrudriñá bo mes dje banda. Set aside a portion each day for a study of the scriptures and communion with God. Dios yuda nos pa nos tin e tempu ei, mi rumannan stimá. Anto nan a bisa bo e tempu aki no ta papiando di Zoom. E lokual ku tin na blou aki, e no ta papiando di subi un Zoom. Bo mester tin bo propio Zoom, abo ku Cristo, bo so. Esaki ta bon ku bo ta subi awenochi, Pa bo bon ku bo ta subi kualke zoom, pero eseinan ta, lanos ponele, e mester ta e tuche, ok? E e e main dish, e plato principal ta esun di abo ku Cristo. Right? Ani esun di abo ku bo kasá, si bo ta kasá. Ok? Esun di abo ku Hesus ta promé. Despues si bo ta kasá, ku bo tin un famia, esei ta di dos. Anto di tres ta bini e ora ei zoom ku eseinan. E ta bisa, Thus you will obtain spiritual strength. Di e forma ei lo bo risibí forsa spiritual. Ok? And will grow in favor with God. Lo bo krese na fabor di Dios. He alone can give you noble aspiration. Te por duna bo aspirashonnan noble. He alone can fashion the character after divine similitude. Ah, e por fashiona, e por drecha e karakter, hasiele e karakter similar divino. E ta bisa, Draw near to Him, ha, hala mas serka di dje den orashon, and He will fill your hearts with high and holy purposes. Ha, lo e yena bo kurason ku, ha, propósitonan haltu i santu, and with deep, ha, ku profundo, ha, earnest, ha, sinseramente, ha, bo ta, bo ta deseá pa e puresa i e, e, e purifikashon di e mente, di e pensamentunan, mihó bisá. Atrobe, wak e screen. Ke ta mustra nos? Dus nos tin un trabou pa hasi kon di awe, 12 di febrüari 2025. Skucha bon. 2 febrüari, 12 di febrüari 2025 pa e final. Nos tempu ta kobra, kore. Siña hende pa resistí. Wak asta den esaki. Nos mester por siña hende. Hesus tambe a mustra hende kon pa resistí. Ok? Kon pa survive den e tempu aki. Esei tambe nos tin ku siña, ha? E sinku, laga mi pone aki nanan, e yabinan aki. Kombershon. Wak e ta bisa den Mateo tres, versíkulo dos te ku tres. Ke ta bisa? Repentí. Bo wak esei ta e mensahe ku Hesus a kana kuné tambe entre 27 aña 27 di su boutismo te na e krus. Repentí, pasobra e reino di shelu ta serka, pasobra esaki ta esun ku profeta Isaías a papia di dje, bisando, E bos di un ku ta sklama den desierto, Prepará e kaminda di Señor, hasi su berehanan stret. Bo wak ki Dios ke hasi awe? Hasi e berehanan di su kas stret, su iglesia stret, di nos bida stret awe. Ta esei Dios ke hasi. E ke hiba nos prepará nos kombershon. A Nos mester prepará tambe awor ki no tin wega, nos tin mirando e kos ta riba nos, prepará pa bai kampo shonnan. Country living, pa nos tin nos propio rekursonan, ta bèrdat? Ok, pa nos tin nos propio awa, nos kuminda, ku Dios yuda nos haña lugá. No ta joke e kon aki ta, mi rumannan. A Siña hende òf nos mes tambe pa evangelisá. Kiko mas? Yuda esnan tambe ku ménos rekurso. A Tur esaki tin ku tuma lugá den e lapso di tempu aki. Wo, wak awo! Skucha bon! Kiko Kristu a hasi i a bisa nan despues? Oke? Kiko e ta bisa? E ta bisa asina aki, Lukas kuater 20, I el a sera e buki. Despues ku el a resa e porshon di Isaías, ke el a hasi? El a dal e buki sera. I a duna esaki bek na e sirbidó i a sinta i a bisti di tur hende den snoa tabata fi e bista di tur hende den snoa tabata fihá riba dje. Dus kel a hasi? El a sera e buki. Dikon Hesus a sera e buki? Esei ta e pregunta awe. Dikon Hesus a sera e buki? Warda un ratu. Dikon el a ser'é? Si te pregunta awenochi. Ok, awor wak awor. Hesus a mustra eigenlijk loke nan ta siendo den nan kurason. Bo sa kòrda bon, el a habri e buki, e no ke pa e buki sera, pero e e e e echo ku el a sera e buki tabata un voorbeeld di loke e hendenan a hasi den nan kurason. Nan a rechasá e bèrdat presente. Awe ta menko, a? Pa nan e buki a resultá di ta será, debí na e duresa di nan kurason. Tin bia di nos kurason tambe, i meskos ta sosodé awe, mi rumannan stimá, a ku e gran mayoria entre awe pa e tempu di e marka dje bestia, awe pa e aprobashon ku ta bai sera. Hopi di nos ta den e kondishon ei, ku bèrdat presente ta wòrdu prediká. Pero nos oreanan ta será, nos nèk ta stijf i komo testi komo komo resultado nos ta ninga e mensahe dje testigu fiel. Pero ojalá esei no ta nos kaso awenochi. El a kuminsá i el a bisa, Awe Skritura a keda kumplí kon boso dilanti. Te aki, awe Skritura a wòrdu kumplí boso dilanti. Kiko mas? Versíkulo 22, el a bisa nan. Ok? Dus nan a sera nan kurason pa kumplimentu dje Skritura profesia. Ok? Versíkulo 22 ta bisa duidelik. Kiko mas? E ta bisa, I nan tur tabata di bon testimonio di dje, i tabata keda strañá di e palabranan agradabel ku e tabata sali for di su boka. Ok? I nan tabata puntra, No ta yu di José esaki ta? Den otro palabra, awe nan lo puntra, Pero bueno, ta ken Steven ta anto? Ta ken e otro predikadónan ku ta prediká bèrdat presente? Un ta e gai ku tabata laba outo esaki ta? Un ta e gai ku tabata pak na Pita Supermarket esei ta? Un ta e gai ku ta, ah, ku ta, ku ta, ku ta, ku ta, e gai ku ta, ta bruder esei ta? Ta ki mishe ta predik'é? Bo wak e? Nan ta wak e, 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 nan ta balorá, nan ta, òf mihó bisá, nan ta wak e mensahero, pero nan no ta wak e mensahe. Oke, ken e gai aki ta? Ken ta kere ku e ta? No ta yu di José esaki ta? Ah, e mensahero. Pero e Skritura a kumpli nan dilanti nan sa mes. Versíkulo 24, Ke ta mustra nos? Ki Hesus a rospondé? I el a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, ningun profeta no ta wòrdu aseptá den su mes stat. Bo wak awor? Ningun kon? Ningun profeta no ta wòrdu aseptá den su mes stat. Awe, un lucha pa hende aseptá spiritu di profesia. Bo wak? Nan ta rechasá spiritu di profesia. Pasobra spiritu di profesia ta bisa nos e bèrdat manera ta. I nos ta kuri bisa, no, ta Beibel so. Pero e Beibel ta bisa nos e meun bèrdat. Pasobra ta e meun spiritu. Ah, unda bo por kore bai awe? Kiko tabata resultado, mi rumannan stimá, awenochi di predikamentu dje bèrdat presente? Laga nos wak rápido. E ta bisa asina aki. Nos pone, I tur tabata den snoa. Versíkulo 28 te ku 29. Ki nan hasi? Nan a yena ku furia Ora nan a tende kosnan aki, wak, ora bo presentá sierto mensahe, ah, manera tipo di mensahenan aki, nan ta bisa, E, e, no, gai ki si mi por ifit'é mas pa prediká. Ah, òf e hermana ei, mi ta laga e hermana ei prediká mas. Osea, e konan ke ta bin kuné, ah, ta, ta, ta muchu duru. Ta ku i kore ku hende. E, e, no, nos no ta laga e prediká mas. Oké? Tin hendenan a yega asina leu ku nan a baha nan fi púlpito me. Ok? I nan a lanta i a sak'é for di e stad. Wak nan hasi ku Hesus? Su promé sermon, nan a kuri kuné pa mat'é. Wak e, nan a sak'é for di stad. Hib'é na rand di seru, riba kual nan stad tabata ta traha, pa tir'é abou for di e baranka steil. Den otro palabra, nan kier a mata Hesus mesora den e kuadro ei. Anto, wak e mensahe ku Hesus a prediká ta un mensahe masha bunita. Pero dor ku nan hasi nan karganta steif, nan hasi nan orea surdu p'e bèrdat presente. Bo a ke awe ta menko, si ta di un baranka, nan lo a tira mi fo'i dje. Si ta di un baranka, nan lo a tira kualke predikador ku ta prediká bèrdat presente fo'i dje. Bo kere ta weka ku aki ta mi rumannan stimá, ku aki ta serio. Hesus di, Manera nan hasi ku mi, ta asina nan ta hasi ku boso. Nan lo persiguí bo, persiguí boso pa kousa di mi nòmber. Wak awor. E ta bisa unbelief, having once been cherished. Bo a mir'é? Unbelief, inkredulidat, a Una bes ke wòrdu, kon ta bisa cherished na papiamentu? Anyway, nos ta wak e despues. A A Continue to control the man of Nazareth. Ke men di, a ora ku du, inkredulidat a kontrolá e hendenan di Nazaret. So it controlled the Sanhedrin and the nation. Kiko inkredulidat a ken el a kontrolá? E Sanedrinnan i e nashon. Skucha bon, kua nashon? Israel. Ken ta Sanedrin den e kaso aki si nos por kue den 20 25 a e konferensia general. Nos tin ku papia bèrdat manera ta, tin ora bo bisa kon aki, tin hende ta bisa e e. No, Steven ta papia kontra iglesia. Ah, mester wak e bon. Ah, ah, pero spiritu di profesia mes ta bis'é. Hermano White mes ta bisa ku e fariseonan ta representá lidernan awe. Ta tin bia nos ke keda silent siendo ke kos ta para skibí. Bo wak e? Ki mi hasi awe nochi? Keda ketu òf papia? Anto bo sa keda tristu? Hesus di wak, si bo no papia, piedranan lo papia. Inkreibel! Ke mihó mi papia pa piedra no papia pa mi, mi ruman stimá. Wak awo. E ta bisa, with priests and people, skucha bon, saserdotenan i e hendenan, the first rejection of the demonstration of the Holy Spirit's power was the beginning of the end. Bo a ke bo? Ke men di e saserdote i e nashon, saserdote i e pueblo, e ministernan i e miembronan di iglesia awe, ki nan a hasi? Nan a rechasá e demostrashon di e poder dje Spiritu Santu i esei lo ta e komienso di e fin. Laga mi bisa bo, studia kualke den e den e serie ku ta bai bin, e kumitin aki lo mi bai presentá tambe diesocho ochenta i ocho. Anto bo ta mira, mi ta djis na bo un tip, bo ta mira ku ideanan nan a rechasá, iglesia a rechasá e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Manda James Jones ku Waggoner, separá nan for e otro, ku e Ellen White mand'é Australia pa nan por dem e mensahe. Bo a ke? Siendo ku e mensahe ei di hustifikashon pa medio di fe ta un mensahe poderoso. I awe ta men ko? Awe nan ta si'e dje bisto ei pa bo mira, pero nan ta siende si te men ko. No tin nada nobo bo i solo. In order to prove that their first resistance was right, they continued after after the cavil at the words of Christ. E ta bisa their rejection of spirit culminated in the cross of Calvary. in the destruction of their city, in the scattering of the nation to the winds of heaven. Bo a mira? Dus asina e e rejection, e e e e rechaso eigenlijk di nan a continua te nan mata Hesus. Te nan ciudad a wordo destrui. Dus pa bo mira, mi rumannan stima, con nan ki ta serio. Bo a ke? P'esei Salomon ta bis'é, Loke tabata, lo ta, i loke wòrdu hasí ta loke lo wòrdu hasí, asina no tin nada nobo bou di solo. No pensa mes awe ku loke a pasa, a pasa i e ta den olvido, ai no wòrdu ke koi, nada no ta pasando, Steven bo ta alarmista. No, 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 stay tuned pasobra e kos ta bai sosodé. Wak pa bo ta ready mi rumannan stimá. Wak. Sigur sigur. Ok? Juist. Wara trankilo pasobra na final nos ta bay hale tutu ki mare. Right? Ok. Bueno, si bo bo tur hende ku tin pregunta skibi boso preguntanan pasobra e kos ta bay kulminá di un forma manera Dios ke. Wak wak awo. Isaías 29, 10 te ku 11 e ta bisa, Pasobra Señor a basha un spiritu di kiko? Kora bon, kora bon, kora bon. Nos no ta papiando akinan di katóliko. Nos no ta papiando akinan di bautista, metodista, testigo di Jehová, pentekostal, ku kiko, ku tòrnu, ku bolbe. Nos ta papiando akinan di e pueblo di Dios. Isaías, profeta dje pueblo di Dios. Ke ta bisa? Pasobra Señor a basha un spiritu di soño profundo riba boso. Bo a ke? El a sera boso wowonan. Bo a dikon e mensahe di Laodisea ta un huente di wowo? Pa bo, pa nos por mira dikon, pasobra e bukinan ta será, skucha bon, e bukinan ta será den e iglesianan awe, ta p'esei e wowonan di e miembronan ta será, ku minister, ku laiko, ku ansiano, ku, ku un gran mayoria, ta será. E profetanan mesun kos. Ok, e profeta su trabou ta bosero di Dios, sperta e pueblo. Ok, kiko mas? E ta tapa boso kabesnan. E miradónan. Ok, no tin, no tin profesia den iglesia, pasobra e miradónan ta siegu. No tin profesia. Alright? I henter e vishon lo tapa boso manera palabranan di un buki seyá. Pero kiko e buki kon Hesus a hasi den Lukas kuater, versíkulo diesshete? El a habra e buki. Pero pakiko e e e buki ta den e pueblo aki? Seyá. Ora nan a entregá esaki na esun ku ta lesa, bisando, Por fabor, lesa esaki. El a kontestá, Mi no por, pasobra e ta seyá. Kon bin? Kiko mas? E ta bisa nos. Versíkulo 12, Òf, ora nan a duna e buki na esun ku no sa lesa. Wak awor, wak e kontraste. Keme esun ku sa lesa, no por lesa. Esun ku su wowo ta abrí, a a resultá di ta será. Esnan ku ta skucha, a resultá di ta surdu. Pero wak versíkulo 12, Òf, ora nan a duna e buki na esnan ku no sa lesa, skucha bon, bisando, Por fabor, lesa esaki, e lo bisa, Mi no sa lesa. I Señor a bisa, Pasobra e hendenan aki ta aserká mi ku nan boka, awe ta mesun kos, Señor yuda nos, i ta onra mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi. Bo wak e bo? I nan temor pa mi ta konsistí di mandamentu di hende ku nan ta siña for di kabé, ke men no tin bida den e pueblo. Dikon? Pasobra ta mandamentu di hende. P'esei mi a bisa poko tempu ei, tin bia hende ta tuma bo na malu, nan ta wak bo ku wowo di banda, nan ta ora bo bisa nan Beibel spiritu profesia. Oke? Pero tin bia nan ta kore bin, pero manual ta bisa. Oke? Pagina kiko di manual? Manual ta bon te na e momento ku e ta den harmonia ku Beibel, spiritu i profesia. Pero ami ta preferá hende bin ku mi ku Beibel, Spiritu di profesia. Bo a ke? Masha leuk tin un manual, pero esei ta kredu. Ta berdad? Ku e ta kredu e ta, nos ke Beibel, nos ke spiritu di profesia. Bai na e lei i bai na e testimonio. Ta esei nos mester. Si nan no papia konforme di esei, Beibel ta bisa nos, no tin lus den nan. I nos ke lus awe. Ta berdad? Nos no ke kana den sukú pa nos un por trompeká awe. Kiko mas? Nos por saca afó. Nos ta cana yega un beki na final, stay tuned, keda trankil, nos ta yegando, ok. Isaías nos a cue caba, ok, pero laat nos wak kico Hesus a bisa kinan, check e, ok, wak e bo, Mateo diesinku, versiculo shete te cu nuebe. Kico Hesus a bisa e fariseonan den e cita aki? Ta bisa, Boso hipocritanan, cu rason ken, ken atrobe? Isaías a profetisa, E mesun Isaías Hesus ta keda koud. Bo a ku Hesus ta keda ku e profesia? A keda bai den profesia, bai den profesia. Pasobra dikon? Kaminda no tin vishon, ke ta pasa ku e pueblo? E ta peresé, e ta e ta pa su kuenta, e ta pa loko. P'esei awe tur e mundanidat ta drenta iglesia. Bailamentu den iglesia. Enton pasobra ke ta e kos di mas tristu? Dor ku e buki ta será, poko tempu mi a mira un pastor pone man riba hende, hende ta dal abou. Den iglesia adventista. Ke me antes mi ta bai para de sufrir, anto i den mi ta eksperensiá ponementu di man, hende ta dal abou. Pero tristu ta danki John ta tuka minda eh, pero ya ta tiki tiki ta drenta. Anto mi a mir'é den un iglesia ayina na Merka, un pastor a buta man hende dal abou. Despues ta tin dos pastor mi a mira ku ta papia den lenga den iglesia adventista. Pasobra dikon? Dor ku no tin vishon, e pueblo ta pas su kuenta. Bo a ke? Nan ta ora mi ku kon? Nan lepnan, pero nan kurason ta leu fo'i di mi. Anto ta bisa en bano nan ta adorá mi. E servisio ta en bano e ta, pasobra dikon? E ta kargá ku preseptonan di hende komo doktrina. No tin bèrdat. P'esei wak awor. Ki nan hasi? E ta bisa nan a rechasá bèrdat presente. E buki ta abrí, nan a kue ser'é. Buki ta abrí, nan a bai universidat, nan di mantené será. Nos no por prediká ku ei. Bèrdat presente, aa, no no, ta kore ku hende. Nunka nan a apsetá e bèrdat, Lukas kuater, diesocho te ku trinta, Mateo bintisei. Keme wak e kòki ta hopi peligroso, mi ruman stimá. Pasobra miéntras nos tin ku prepará pa e marka dje bestia ku ta serka riba nos, anto awor e e ta mantené e buki será. Ta ke koi? Nos ta mira e peliger ku nos ta den, mi rumannan stimá, i ta p'esei awe mi no por prediká otro ko, mi no por prediká un evangelio kuchi kuchi duna boso lechi liga ku ko pa kome. Bo tin ku kome e e e kuminda sólido aki pa bo sa unda bo ta pará. Oké? Nan ta bisa nos, Laga mi wak si mi tin Isaías. Laga mi kue. Laga nos kue tòg. E ta bisa asina aki. Oké. Isaías 29, 11. Ki ta bisa? I henter e vishon lo ta pa boso manera palabra di un buki seyá. Bo wak e? Isaías 29, 18, Den e dia ei, surdu lo tende palabra. Watch out! Ki ta pasa ku e surdunan? Nan lo skucha e palabra, pero esnan ku ta skucha mes a bira surdu. Wak awo, i for, Isaías 29, 18, I for di nan tiniebla i skuridat wowonan di siegu lo mira. Inkreibel! Ke men di awoki nos ta mirando e kontraste ku Dios den e último dia lo usa esnan ku ta surdu, esnan ku ta siegu pa skucha, pa mira, esnan ku ta skuru, surdu pa tende, pero den e, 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 laat mi bisa den e pueblo por general mes, nan no ta, nan no ta mira vision. Siegu, siegu. Bo a ke? Ta p'esei awe ami ku bo, mi ruman stimá, a wòrdu yamá pa ta watchmennan, spièrta hende pa e tempu di kual nos ta biba den. Sumamente peligroso keda ketu. Right? Bo ta bira kómplise di e tur e maldatnan. Wak awo. E ta bisa, wak si mi di e kohe riba pantaya. No, ok, laga nos but'é. E ta bisa, I asina, dos Pedro un diesnuebe, nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi kon? Bon awenochi. Boso an tur ku ta den e Zoom. Dieskuater hende den e Zoom, online nos tin hende i despues ta bai wak despues. Boso ta hasi bon di keda online skucha e koki. Di bèrdat? Pone atenshon na e mensahe. Dikon? Pasobra e ta manera un lampi ku ta lusa den un lugá skur. Te ora di dia habri i strea mardugá sali den kada un di nos su kurason. Salmo 119, 130 ta bisa ora nos habri e palabra. Bo a ke? No mantené e buki será. Ora bo habri e buki, ke ta hasi? E ta luminá. Profesia, den e lugá skur e ta lusa. Beibel, e ta luminá. Kiko mas awor? Versíkulo nuebe, ah, sorry, Juan nuebe, kuarenta te kuarenta i un. Ke pasa ku e fariseo, e lidernan por gran mayoria? Wak, ora bo papia ku nan aki, Tin bende ta tuma nan manera ta un critica. Ta bisa, ey, no, brother aki mester wak e bon, su ta bezig ta critica iglesia, Dios di no papia malo dje iglesia, te hende mi por mira e cita mi dilanti, pero ok, nan di e cita t'ey. Ok, pero nos no ta papiando malo, loke nos ta haciendo ta spiertando e pueblo. E di, watchmen, ah, what of the night? Ta asina e texto ta bisa, ah? Watchmen, atalayanan, ke tal dje anochi? Si nos ta mira e peliger ta bin Ezekiel 33, nos tin ku supla e trompèt, Ezekiel, sorry, Isaías 58, un. Nos tin ku zona e trompèt, anto einan nos ta demostrá amor pa nos rumannan. Right? Ora mi zona e trompèt, e ta amor pa mi pastornan ku mi stima. Bou di konferensia, pafó di konferensia, self-support. Den iglesia, ta amor bo ta mustra pa nan, pa miembro ku tur, pasobra dikon bo no ke pa nan a wòrdu tumbá dor dje enemigu. Anto laña e bis'é atrobe, mi ta bolbe bis'é, ta e rumannan, e pastornan, òf laiko, òf lider, òf miembronan di iglesia ku keda ketu, ta nan ta esnan ku ta ku no ta stima. Ta nan ta esnan ku tin rabia riba iglesia. Pasobra dikon Si bo ta mira e e e e ha enemigo ta bin bo ta spierta tog. Ta dor ku bo stima bo ruman bo ta spiert'é p'en kai. Bo a ke? Ok, ki mas? E ta bisa, Juan nuebe, kuarenta i kuarenta, pasobra tin ora mi no ta komprendé koe. Ègt mi tin gana pa un hende splika mi koe. Ora nos bai den sekshon di pregunta, mi tin gana pa un hende splika mi ku si mi keda ketu, Anto e ora mi ta demostrá ku mi ta leal, mi ta fiel, mi ta stima Dios su iglesia, mi ke pon hende spika mi ku e giratu, ku dikon esnan ku ta spièrta ta wòrdu mirá komo esnan ku tin rabia riba iglesia, ku ta kritiká iglesia, ku ta bati iglesia, ku ta kontra lider. Splika mi ku e giratu, pasobra mi no por, mi ègt mi no por komprondé, pasobra Beibel i spiritu di profesia ta bisa mi, tene den, no keda ketu. Dios a bisa di Ezekiel, Spierta, i si bo no spierta i e malbado muri den su kondishon, nan sanger lo mi eksigí for di bo. Right? Dus ami no ta komprondé koi i mi ke pa un hende splika mi ki rat. Ok? Algun di e fariseonan, bai te abou, Juan nuebe, kuarenta te 41. Algun di e fariseonan ku tabata huntu kuné a tende e kosnan aki i a puntr'é, Akaso nos tambe ta siegu? Wak, nan sa bon bon nan kondishon, pero nan ta puntra Hesus tòg. Right? Akaso nos tambe ta siegu? Hesus di ku nan, Wak, si boso tabata siegu, boso lo no tabata tin piká. Ma awor ku boso ta bisa, Nos ta mira, anto boso piká ta keda. Wak eso, bo no ke aseptá bo kondishon. Bo ke hunga ròl manera bo ta mira, pero bo ta siegu siegu. Bo wak e? Anto wak kon e ta pone aki nan. Lukas kuater diesocho. P'esei, wak e ta bisa, E spiritu di Señor ta riba mi, a pa ungi e a, el a ungi mi pa prediká evangelio pa e pobernan. Bo wak e? Esnan pober di spiritu. Pro, proklamá libertat na e presonan, e hendenan ku ta den e kadena di piká, mará na piká. E evangelio aki mester bai pa lòs hende for di piká. Ok? Hesus di, Mi ta kere, mi ta bai lag'é, mi ta bai rònt af un beke kinan, i asina ei mi no ta tende rumannan largu, nos por bai pa e sekshon di pregunta. Ok? Despues lo mi hasi un di dos parti riba e tema aki. Ok? Bueno, nos ta bai yega na rònt af. Ok? Mi ta kere akinan ta hopi bunita pa mi bai ser'é. Na wak. Ok, nos ser'é akinan. E ta bisa, I skibi na e angel di e iglesia di Laodisea. Skibi na ken? E angel di e iglesia di Laodisea. E ta bisa, E Amen, e testigu fiel i berdadero, e prinsipio di e kreashon di Dios, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan, sigur, ku bo no ta friu ni kayente. Mare bo tabata friu òf kayente, asina anto pasobra bo ta lou i no kayente, ni friu, lo mi skupi bo for di mi boka, pasobra bo ta bisa, Mi ta riku, bo ta tabata bis'é, Bo ta riku? E iglesia ta bisa ke ta riku. Ha, nos tin e bèrdat, nos ta iglesia, Jesus Korin kuater, kiko, tòrnu, bolbe, nos ta riku. Ha, mi ta bon pará i no tin mester di nada. Ha, nos tin e mensahe santuario, nos tin e sabat, kiko, kiko. Ha, bon pará, nos tin mester di nada. I bo no sa tòg, bo no sa ku bo ta deplorabel i miserabel, pober, siegu i sunú. Ke men awe e iglesia di Dios akinan. Pa mas ku Dios ta stim'é, e tin ku reprendé i disiplin'é, versíkulo diesnuebe ta bisa bo. Oke? Ta pasobra Dios ta stima nos, e ta papia ku nos. Oke? Pasobra e ta stima nos, e ke papia ku nos. E ke proklamá libertat. Oke? Romanos seis seis ta bisa bo duidelik, Pa nos no ta esklabo di piká mas. Un di e kosnan ku Dios ke hasi nos awe nochi ta liber. Ora ku e buki ta será, skucha mi bon pa nos por bai terminá. Ora ku e buki ta será ta nifiká ku e iglesia a ta keda mará den sklabitut di piká. Awor ki bo ke mi hasi awe nochi? Mantené e buki será òf habié? Mantené será òf habié? Kiko nos ke hasi awe nochi ku e pueblo? I awoki, permití mi rumannan, laat mi djis stel esaki, pa mi bai den e sekshon di pregunta. Djis warda mi djis un rato asina aki. Anterior nos ta bai den e sekshon di pregunta. Mi tin ku djis habri e zoom akinan pa e por sali den e grabashon. Warda mi djis un rato. Ok, tanten stel bo pregunta. So e ta bay drenta. Join, ok. Mester a habia akinan. Ya mi djis mute akinan. Wara mester sini aki. Mute akinan. Si, sa si. Sin ki mute esey. Anto, mi hasi asina aki. Wacht, tin ruman por djis papia pa mi, of no, si. Ok, si, no por. Tremendo. Bueno, nos ta habri pa e seccion di pregunta. Si tin ruman ku tin pregunta, remarke, kiko ta lokual ku bo a saka for dje tema? Kiko ta lokual ku a touch bo segun ku nos ta studia e tema? Papia ku mi awenochi. Un pa un, kòrda bon hisa man, anto bo ta haña e turno pa bo por papia. Kiko a touch bo awenochi segun ku nos ta studia? Kiko toka bo? Ok, mi no ta tende nu ruman. Ok, nos tin un man, dal bai numa. Ok, wara mi djis, wara mi ta tende bo. Wara. Sí. Ya. Caminda bo a mustra, despues cu bo a mustra Jesus su prome mensahe den tempel anto con nan a rechas'é? Ya. Anto bo a bisa asina ki e e sita tabata bisa algu manera ku ora ku e e Sanedrin a rechasá e mensahe di Kristu Hesus, esei tabata e prinsipio di nan kaida. Un algu asina e tabata bisa. Ok, laat mi bai bek na dje. Sí. Laat mi bai bek. Un sita e ta ta hasi. Sí, juist, juist. Laat mi bai na e sita. Anto e nan a bin un pregunta hopi. Ja, ja. Sí. Sí, e ta bisa unbelief ke men falta di fe, no ta kere, incredulidat anto. Ja. A controla henter e nacion, no? Awo, e ta bisa, so it controlled the Sanhedrin and the nation. Men el a controla e Sanhedrin y e nacion tambe. Ja. Ke men tanto e sacerdotenan como e pueblo, esaki ta e prome rechaso di e demonstracion di e Spiritu Santu, tabata e cuminsamentu di e fin. Einan mi punto ta, e cuminsamentu di e fin. Anto nos a mira cu nan no a man'e como organisacion, e hudiunan, e Sanedrin, no a wake up. Nan a keda rechasa Hesus te final. Ta individual e pueblo Israel a salba. Ja. Con nos ta mira e Ku si awe, si mi kue e tèks kaminda bo a bisa den Eklesiastés unu nuebe manera tabata lo ta awe. Si nos wak eskatológikamente, kon nos ta mira Iglesia Adventista den e tempu aki komo organisashon? Kon nos ta mir'é? Ok. Sí, dus manera hermano a menshoné duidelijk, segun bisa koe Eklesiastés unu nuebe, kon nos ta mir'é eigenlijk ami mirando e sita aki, I e otro demas sitanan ku nos ta bai trata di otro temanan, e ta duidelijk ku te men ku ta bai pasa. Òf te mesun kos ta pasando pa hiba einan na final. Ke men di e e no ta bai ta diferente. Ta p'esei mes nos a kohe sit e versíkulo tambe e ora ku ta bisa e surdunan lo skucha i e siegunan lo mira. Kaba e ta mustra bo ku esnan siñá. Lo bira mesun ko ku nan no sa nada i esnan ku no sa nada lo bin komprendé. Por ehèmpel, si bo kue Daniel diesdos, anto wak kon Daniel diesdos ta bis'é. Wak, e koki ta en òf, sea bo ta den òf bo ta fo. Es einan Dios ta bay hiba nos, sea bo ta den òf bo ta fo, sea bo ta ku mi òf bo ta kontra mi. Wak e ta bisa den Daniel diesdos, versíkulo dies. E ta bisa, Hopi lo wòrdu limpiá, purifiká i refiná, ma e malbadonan lo hasi maldat, i ningun di e malbadonan lo komprondé, ma esnan ku tin disernimentu lo komprondé. Ke men ta bai yega un kaminda ku awoki nos por pretendé di un iglesia, pretendé di ta masha ko, pero ora e momentu yega, ta solamente esnan ku tin e Spiritu Santu. P'esei Hesus a kuminsá ministerio, Wòrdu ungí, sigui kana. Nos tin ku wòrdu ungí, sigui kana, risibí e Spiritu Santu tur dia di nobo, boutismo diario pa kana pa mira e kòki. So sin e Spiritu Santu nos ta siegu. Anto e mesun kos ku a pasa den e tempu ei, mi ruman Sotis riba bo pregunta, ta e mes mesun kos lo pasa awe ku e organisashon tambe. Mengo. E no ta diferente. Bo manera ta p'esei nos un por tene na e organisashon, nos tin ku tene na e, na nos bisa na e kabes di iglesia ku ta Kristu, Efesionan Kristu Jesus. sinku. Sí, pasobra e sita a bisa bon kla tambe. ku nan rechaso di e Spiritu Santu a kulminá na e krus di Kalvario. Si mi mester tradusí den loke nos ta bai enfrentá awor aki, nan rechaso di e mensahe di hustifikashon pa medio di fe, viktoria riba piká, ta bai kulminá na e marka dje bestia. Ke manera lo bai e organisashon Adventista lo bai di akuerdo komo organisashon ku Roma, manera nos ta mirando ta susedé awor aki. Sí, eigenlijk, eigenlijk mi pastor bisa, nos a mir'é kaba. Nan pone así, nos a mir'é den e marka di e, tene mi marka, den e e pandemia, nos a mira tambe eigenlijk e e rechaso di e reforma pro salú, nan a aseptá e bakuna. E rechaso di e mensahe di hustifikashon, manera bo a bisa hoy, ta bay hiba n'e marka dje bestia. Ken ya stage unu a tuma lugá, stage dos tambe ta bay tuma lugá. Exacto, mi ruman. Yes. Mi sa si tin otro pensamentonan, preguntanan. Bo sa di como haci e pregunta ei, Steven, pasobra por ta tin rumannan ta keda sinta den iglesia pasobra nan ta pensa cu cambio lo bini. Bo sa manera un esposo cu ta bati su casá, e no ta e no ta habri e buki pa e wak su su check cuanto e ta cobra, pero e señora ta keda tene speransa ke tu bai cu e homber aki ta bin cambia. Te dia homber bira malu ke mi a tin cu cuid'é, ah, keda cuid'é cuid'é te ora e amo muri, ke mi a tur loke el a spera no haña. Yo sé esta e escatologia en berdad ta mustra cu Iglesia Adventista como organisacion probacion ta cera pa nan. Sí, como organisacion. Sí, probacion ta bay cera pa Iglesia Adventista como iglesia, anto nos cada un awor aki mester busca e berdad den organisacionnan independiente manera Juan Bautista tabata. Pasobra iglesia no ta bay abri e buki. So awor ki ta den amistad cu Romanan ta no. Y su probacion, wak, si probacion cera riba e iglesia como organisacion, wak, awor ki nan ta papia di un otro Spiritu Santo di Pentecostes, aña 25 ta bay bira aña, esey ta proclama door di General Conference mes, cu e aña aki nan ta bay celebra ricibimentu di e Spiritu Santo. Ya einan nos ta mira ke koi ta algu, ya, e ta manera un algu ku tin di haber ku ecumenismo, pasobra konsagrashon, mensahe di tres angel ta riba e mensahe ei di Revelashon diesocho, den eskatologia nos ta pará nèt dilanti dje gritu duru awor aki, ta einan e Spiritu Santu ta baha. Awor nos un ta predikando e mensahe di tres angel. Nos ta poniendo énfasis riba sali fo'i Babilonia. E ora ei no ta e spiritu di Dios ta bay baha, ta un otro spiritu. Sí. Dus, Eigenlijk. ya, consecuentemente e berdad nos tin cu watch out anto busca e salbacion den forma individual. Sí, eigenlijk berdad hermano hoy ta bisa prome cu e e grito duro of e di e ultimo yobida ta bay bin un revivamento falso tambe. Dus djis prome, kora bon e enemigo tambe ta lesa Bijbel, e tambe ta lesa spiritu di profecia, E sa e sekuensia dje profesia, e sa kiko tin ku bin, anto e ta sòru pa hasié promé ku esun di Dios. Ke men di, Esun ku esun ku ta tur eso ta proklamá ei ta un manera, e ta manera semi un refinamentu falsu, laga nos bisa pasobra. Exactamente, hermano. Si no ke prediká, si Ted Wilson no ke prediká, pasobra sabra ei mes. Un di e predikadónan a mustra nos ku e e mi ta kòrda Gado Diop a bisa en ta prediká e mensahe di tres angel, ta prediká Kristu. Si bo no ta prediká e mensahe di tres angel, ta kon bo sa bo ta proklamá un revivamentu, un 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 poder di Spiritu Santu ku ta baha? E ta un falsedat e ta. Sí. Un bèrdat mesklá ku mentira òf mentira mesklá ku un tiki bèrdat e kos ei ta. Anto nos mester ta alerta. Korekto. Eigentlik e ta den e tema aki. E ta de tema aki, pero dor ku pe no bira muchu largu ma want'é aki nan. Ok. Ma komprondé, ma kere un poco diki dilanti. Si, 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 e ta den dje. Nos ta bai mustr'é tambe ku ta tuma lugá. Anto, Pero mi ta kere si ku rumannan ta bai ta skucha. Si. Kada un ruman ta bai skucha e mensahenan, ta mes ta bai komprobá pa nan mes huntu ku e Beibel ku Kristu no ta bin buska un organisashon bèrdat. E ta bin buska individual, anto úniko kos mester hasi nos mester proklamá e mensahe di tres angel, no matter wak kiko nan hasi ei riba nan, pero Cristo a yama nos pa nos ta atalayanan, nos mester ta atalayanan, wowonan vigilá riba Cristo, riba e roka, pa ora e bisa bai links nos bai links, ora e bisa bai rèks nos bai rèks, pero proklamando e mensahe di tres angel pa saka e rumannan ku si ke sali. For di Babilonia. Esei mi kier a trese komo aportashon awenochi. Sí, sigur, sigur. Anto eigenlijk, wak, la en bole bis'é atrobe, e kòken tin nada di haber di papia malu di iglesia ni nada, pasobra no ta papia malu di e iglesia. Awor, loke nos ta papia ta kontra loke ta robes, no kontra iglesia, no kontra loke ta robes. Anto, ke ta pasa? Pa dikon e reivamentu ku nan ta proklamando, òf sòri, e Pentekostes binti binti sinku ku ta wòrdu proklamá awe, dikon e no ta genuino, dikon nos por bis'é ku outoridat ku e no ta ril? Pasobra e ril Pentekostes tin ku hiba bo aposento altu. Kema e énfasis ta e tin ku prepará bo, a, pa, pa, laat nos bisa pa bo haña, pa bo por mira bo kondishon. Right? Manera Revelashon tres ta but ponele, pa bo por mira bo kondishon, pa bo buska bèrdat i un huente, pa bo kumpra serka Dios oro purbá pa kandeka. E tin ku hiba bo aposento alto, abo ku Hesus. E tin ku hiba bo na habri e porta di bo kurason pa Hesus drenta. Anto ora ku e ta den bo por risibí Spiritu Santu. Bo a ke? Ora ku bo yega na konfesá, entregá, a repentí, kombertí, ora i nos por papia di e refreskamentu. Pasobra dikon? Wak, hermano bai ta bisa bo e mensahe di hustifikashon pa medio di fe, ku a ta bisa atrobe? E ta bisa, e si, e ta bisa e iglesia ta muriendo pa falta di konosementu di e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Keme si e iglesia ta muriendo, Ta nifiká e iglesia no ta yanda e mensahe ke men di ora ei no por tin Spiritu Santu, no por tin Pentecostés binti binti sinku. Ta kon e koi ta bai? Si mi ke bo hende splika mi awe ku men ku outoridat nos por bis'é ke no ta genuino. E ko ta gewoon un show. Right? Mesun ko ku hopi ko ku ta wòrdu organisá ta show. Nan ta di boka pafó ku lep ta adorá, pero e kurason mes ta leu. Manera Hesus a bisa e fariseonan. Ke men awe komprendé mi ruman stimá, e ta gewoon un realidat. Nos tin ku gewoon aseptá nos realidat. Anto e ora Hesus por yuda nos. Bèrdat? Si no nos ta keda baila den men ko, keda bai show, keda entertain, tempu ta bai, tempu ta bin, bo ta dal abou muri den un kondishon no salbá. Òf Hesus ta bin, nos no ta kla. Ta mihó nos tuma e bèrdat ku ta zona duru, ku ta kòrta mi ku un spada di dos filo di todo banda, pa mi wòrdu heridá, Hesus mes ta sana mi, ta uiteindelijk mi ta salba. Ta bèrdat? Oké, mas pregunta promé ku nos sera, opservashon, kiko ta lokual a resaltá den e den loke bo a skucha awenochi? Tin algu ku a hala bo atenshon? Kiko nos por bisa awe? Mi ku mi klousura awe. Nos ta mira nos nesesidat awe, mi rumannan stimá. Nos ta mira nos nesesidat di apseptá Kristu, risibí e Spiritu Santu promé ku final yega. Bueno, mi ta kere e mensahe tabata duidelik pa tur hende. Ta kere lo mester añadí nin kita nin pone. Stay tuned pa part dos. Anterior nos ta bay touch e pida ku Edmira tambe bisa. Ok. Nos ta si'e dje forma ei. Bueno. Nos ta bay yega na clausura dje mensahe awenochi. Danki pa kada un di boso ku a join tambe e tema awenochi, ku a pone atencion na e mensahe. Awenochi. Ok, laga nos e ora ei ban den un palabra di orashon. Nos ta resa. Tata di amor, awenochi, danki Tata, ku bo mensahe por ta loud en clear, kla i raspá. Señor, sigui duna kada un sirbidó di bo, predikador, pastor, ansiano, kualke un lider, kurashi pa bo presentá e bèrdatnan ku ta pará skibí den Beibel mes. Bèrdatnan ku ta den spiritu i profesia, Señor, ku no ta palabra di hende, sino palabra inspirá dor di Bo. Pero duna nos e kurashi manera Martin Lutero, John Huss i hopi dje gainan ei, reformadornan i tambe pioneronan, ta para pa e bèrdat presente. Laga nos tambe tin e mesun kurashi ei, o Tata. Kisas awe nos ta manera Abadias, pero Señor, Bo ke hasi nos duna nos e kurashi pa para dilanti reinan, hendenan grandi, pa nan por skucha e bèrdatnan aki, miembronan di iglesia ku tin hamber i set, ku tin gana di skuch'é, pero nos hopi bia ta drumí, Tata. Falta e kurashi, manera kachó mudo ku no por blaf. Pero Señor, yuda nos kita e bosal ei, pa e ora ei nos por blaf e bèrdat manera e ta den Kristu Hesus, den amor, ku sumishon, pero tòg papiando e bèrdat ku ta hiba nos na salbashon, ku ta hasi nos liber. Danki, Tata, nos ta gradisí Bo, benshoná kada ruman ku a subi. Nos ta pidi, Tata, den nòmber di Hesus. Amen i amen. Amen. Steven. Yes. Amen. Steven, Amen. Esteban. Sí, mi ta skucha. Bo sa kiko tambe m'a mira awor ei? Paso wak aki, na Kadesh Barnea, probashon a sera pa e pueblo di Israel, ora nan a ninga di tuma e pais di Kanaan over ku nan a bek atras pa motibu di miedu i duna un mal reportahe. Awor, Moises si a sigui dilanti, pero si bo wak bon, Moises no a salba komo lider. Moises a salba komo hòmber, pasobra el a hiba un liderazgo eksitoso, pero na final nos a mira el a faya. Pero el a pidi Dios pordon, Dios a pordon'é. Pero tòg e no por a liderá e pueblo hink'é den Israel komo orga, komo kabesante, komo lider anto, nan pone asi. E Dios mester a lag'é drumi, anto debí na su arepentimentu i su konfeshon, Hesus a resusit'é pa e por a drenta eternidat ku Hesus. Despues ku Hesus a resusit'é fo'i morto. Ke men, einan bo ta mira Dios a apuntá un otro un lider, ku tabata Josué, ku ku sí a bai a a drenta ku e e mas yòngnan den e den e tera primintí. Dus kada bia di nobo, ki mi ke mustra ku esaki? Ku kada biaha di nobo, Nikodemo tambe, e ta tin ku kibra ku e Sanedrin despues di e morto di Hesus, pa el a bai tuma su kurpa pa dera. Hopi lat ku el a tuma e kurashi anto pa demonstrá di ki banda e tabata, anto el a salba e ora komo persona. Riba e mensahe ku Hesus a dun'é. Anto bo ta mira strukturalmente den Beibel ku hopi bia e organisashon komo tal ta rechasá, pero komo individuo hendenan ta salba. Anto esei ta hopi remarkabel. Ta p'esei nos konfiansa no mester ta den un organisashon. Nos konfiansa mester ta den Hesus ku tin miserikordia ku nos den nos kaidanan. E ta duna nos un man, e ta lanta nos, e ta hiba nos na perfekshon, anto e ta subi ku nos. Esei ta nos speransa. Amen, amen. Speransa komo un anker, manera esun ku a drenta den e lugá santu, manera ta bisa e den Hebreo. Esei ta nos speransa. Hesus, e úniko Yu di Dios. Tremendo. Danki pa e parti, danki pa e input. Asina mes e ta. Cristo nos baranka, nos Redentor. Amen. Bueno, stay tuned pa part dos. Nos ta anuncia ki ora mi por present'é tambe. Bon, stay tuned. Blessings. Doei doei. Danki Steve, rumannan. Felis atardi.